obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburoso bw'umuguse. Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umuguse. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senyeke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Omwancho muri Ensoko TV igeta sengi Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero monda bwensi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwase county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongor Perpetual machin na nyora netrobin y'Ensoko TV oboroso bomogusi Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatia nabokorigirirwa na kiro muntu. ya kegimo moncho muligiriri bw'Ensoko TV mbambinde enkiyana ndito kwaligania somurobeli Ensoko bwakire ekenege taseni kia ona mbeyemo Ensoko TV korwa asumucho Nairobi togo chase chi county chito ibiri chia Kisii na Nyamira nabo yigaso mugusi aberete bale bali chinsemo chiri chia Kisumu mugusi ale chinsemo chiri chia Migori nabo yigora bakonyora mpaka mbale bakale alia chinsemo chiri chia Siaya
bari chinsemo chiri chia viga nabo igo tukubwatia bari asemecho emenene bunagaiga osomucho Nairobi mugusiando cia solese mambia bano ngote binga Nyasaye no muya bwakire nande ngogokwane nga itongo mochochi na ayure nelinga itongo noga ya chitariki nibere mutienyi no yokano mwaka w'ikirubere 2025 nemo abangirang'eria litukulie goromba nyorete libagali abo bagakora bungirang'eria gati abo na roche abangwana baberengo kole mirimo na barabu ayo muguru nga Yohana Kebati nabona roche nga nasogetie bichanga nguligi ya ruburai nabo igongara mu manager no kurunga chweya kagoteba nguligi ya linkuburai kurende sembambia bono muna nagotebiri yairanire mirimo nemirime itogokora seritukulia rero mwachumuligeri ngotebinga rero dalia abande bakulira buna Friday no yali litukulia Alhamisi TBT rero na liringa Friday geko ere pasaka ngo chakere abantu bagana chete chitigiti bakogenda gusi igonye koro montere bakure SSML yobosombi umanyanga abantu abo bomoneno bayire buya abana na barabunguru bali chiskuru mbachagete kuri chiskuru kuri ikiye buna yachagete bali batigarete litukulia mwalingagerete ngandero baratoke bagosieka kurende onsi pinga no gosanga so obwamo ekoera chinga kechi nalio moboli to kumunyole mechandelia eterete uchakira litukulia mambie njira yo musaraba turuororo mwanchumuligerelie tumanye ko batokoganya litukulia mukubyo monena abo kekera abokire nanderende Jumatatu tulibeke ngana lio Easter holiday koinyoranga monena ochire igoro ochire kuba gagotoroselio bomenyo buya litukulinde ndichikobali go chalio kogenda igorekera to koiruka twale koinyoranga ntotwale chimbaba chiokogenda igoro Diana nabwo atogotera kulia ochotera ngani nyendi nanyorete chimbaba ningiruruke igo ningotebinga umoncho muligereri na mange arebo siolitukulia bono chetri chitaika isato maiga chinsa 12 ndonsi asoro mugusio minto na bokwe bolinga Innocent gogo kwa nasema mbia bono ngakingo nyara kabango kwa negeta sen kino igongo watebinga na bogo tutumira ujumbe ochaka igase studio number itegere 0788666663 akrata otaba double ichinechi sare chinamba chibwe kaine tumanya kwa genda sensemeli ya Facebook okole gendo igorukunga ugutobwatania na ogutubwatia onyara koba libo elimo na namono ugenda sensemeli ya YouTube na ro subscribe inche na kwanire ngoro ku Innocent Onyango semambia bono na kwaliganira mwancho muligere na incho manje tumurigere bwita senge tugen Soko TV ngokoro kwa Diana Ndemo murobiro ren soko bwakire gente ko Innocent yebo gote bya lero nga itongo mocho chirero nana guikoga kwania lakini nje ngote botambe ngabwakire aigane Soko TV botambe torusio manje tumurigere akiagara igani ngotokunyana to Simania twatebania na bego to kumanyiga tiali agendete kwene kiwa asemnyiro beto chi county beka sensemo yechika seti twara kumanyanga na agendete kwene kokoro chingo amereskensi ya Kenya yonga announce sore na nena kwaliganiria somoro birian Soko bwakira boro kiwa bali mwachire chinga chino ene kyabuna ngutwara muri chimbwa chingi yanyo chikotole chaegalia bantu babusamaru ntaro chimwa chakire kubwate bitonge bibwate kabisa kiagera rinde kuikamu yarigana nande fisi chigotoka mwira na seskuru kwa ngoma jito muliria no sole boka nande litukulia likuriko nga TBT Thursday tonyori nga ninki ukonyora kurumagigaga iga rero gotebikebekia kebembe bantu moncho Nairobi nabo kana nyora getwete Innocent namaitugose chinsemo chia enchiatu kanyirire kanyerere igaga kurusie bumbi kurende na kaumera na kabwatete bya bochaga igekera naso asensemeli ya Nairobi West kogo sogo cha somucho yo Nairobi kurende kurwa asensemeli ya Bukamba bado nkara rolekana buya samaraba kurende gaiganka naranga nero rono nekera ngo ikaga se GPO na ne GPO by the mbarusie getambangirya kabera ali gose billboard nere akabera ali agatatebiri go ikire GPO kera bonere mambi gesunte igote igwetio mo contact ebe goteba GPO okwenyora kure bus station wacho muligereri degati ali aroronga kidayana kwa bokire mbiara bokire Innocent ande gwakiro munguru ngambi ya mono mambire ndikere register mubolia nato kwereta somusaraba nomanye tenga rero kera mogoteba TBT abantu mbale bachikoba bako bangwe mirimo yabo no kurinda chinyoni nchiri oboli rero litukulia rero lero lyaba barwite skuru abarwite skuru kubango kwana ko bangule ndoboli chinyoni nchiri zaro nakabangira umwaso lakini bani ndugiyaga ngano engano ero ntwana tusime ko boli mono mono lakini ndugiyaga nkonyera Innocent irikane ntwakarire Messi yechibanda Nchumuligere lina boro chenga kale yaye EU 2000s abunera akoroka kale Messi yechibando nera abantu baliyete nera karogo batenga turali umusi wechibando bakumisa kumira abanande teri kwanza naralire Messi yechibando nera yalinge juice iri muguruke cocktail nera tuabwate twale ko batoko mu merase nchira endonge
kebatinere na inyorete chinga kiare ko bagakubangu litukulinda ligere linga chinyoni nchibasa kwenda kulie nkano abakibatia korora nyori gutumware ngumu mwenu sana bali gutigachiaria irikia chira moraria kuruta magena umanyanganto tigarite gesa kukiito asabatu bali baita bagusia bagoro bare kogenda bakana chibesa bachikwenda sekerore bachikuligiringa kibakororekana kale yari mubwate chisimi mugonchora na chinsemo cyose ukondora yagenda left yagenda right yayigore shutter speed yayigore selfie yakora kirigenda abantu mbaga kane chibesa bachikogenda bachikuligiria sekerore nga kibakororekana timu ine tigarete kokonya turi kororekana byana nima bikoira nandi wachikora sembio no ngwana kwimanya tugoto talira rumugo mumanye tumugo na kwiligiligire taike sekerore nga nche nkororekana iga biuno muntu nakine tata manyeti kian kia bina kororekana abantu buka baje komotebinga kai okororekana umwana uminto biye atamanyeti atana kororekini kia timu ine to ibwate nande semambia bono abego confirm asense melia yo mtandao nabo igoli bakonyora libaga batwa keresimi gaiga kare bintongocha nabate muri kwigena nabatete safari rali mwigeneti bantu mbale bakinete bache kumanya kerorenga keroro bari gwakanira bachikororanga ngakibakororekana semambia bono mwanchu muri geli bina twaga taisangamo na intu chetri sano na ibere dayana ntagete togenda sense melia bali basoira semambia bono na koranga ningoli ora sumurobeli ilitonyara kwa batoko genda sobwango nindo cheno kumakoli agoteba gali chisemo chiri cha musaraba town semambia bono agoteba well represented uyo neno kunonde asumurobeli Charles Luanga agoteba mwalimu Charles Luanga koruchinsemo chiri cha Nyamira County Kenyerere basement mbia mono mwalimu kwairanire area agoteba well represented with my wife Jacqueline Kwamboka TBT Thursday Roading and gayotaba Weldon Nyaole Sylvia Mura Levi Kwamboka nande nindo chege gataba Jacqueline Kwamboka Rafael Misuko banyara kwa baga so asumurobeli Kerandi Dennis Omusolibwege Susuko ruchinsemo chiri cha Nakuru agoteba nga good morning Diana na Innocent na agotebyo chobeke capital aya Kerandenis no wanyerendege karibu na gikare Kerandenis eke Omusolibwege so agoteba gali chinsemo chiri cha Nakuru asemambia bona soira asumurobeli nkageretenga Diana na naboko bwatia bororenga mbara ibali basoire ekorando chichia hangiri gaiga chikominyo kachigosoa ilitunyara kwa bato kurangeli nande mark present ndo tena kumakoleza wadi represented kwa Musaraba Town nere Enoch huyu Enoch nande nankwa ni kwa sense media WhatsApp Charles Rwanga to mwalimu Charles Rwanga kwa Kenyerere basement area Nyamira utebangano wali me yomorobirio ndo chega Innocent ya rokera Denisi emotebinga Andre to kolega zingi yeah. Kwana yego ayoreteriria Fool's Day goro Fool's Day just kamera wakire kwa pipeline watching pilipili hoha otewa good morning kwa Timani nabego Joshua Mbia Trimba good morning kwa Nairobi Robin Center no mongino Idorika Kerbo na amwano ya otebanga umwano yo mwanchwa Carlton Trimba Emboni Thomas Size ya otebanga kwa Moitunya no ali locked in Patromeo Momanyi good morning yo Momanyi na Sporo yukurwa Nyanchonoli tuko pamoja mpaka Omoyo asante sana Vicky agoseka sana otebanga ga kichinyoni Nate wake alipoganya chiacha hapo Vicky ni maete chinyoni nali kurta magena no mboni yango chiseli yale Fred Moga Vicky nanda oteba abwa sekeni walikuwa wanatumia orogio Narumo alikutumia okay bia mono sana so ntambuanga no ndese generation elia Fred Moga wakiro kwa St Peters Nyakinyo Miss call Fred Moga Moturi Barnabas kiwa sote wa TBT Thursday soko na Modiana na Innocent tiana raswa tutaraswa siringana lirabu ndararaba libaso ira sina maitio studio ateben soko bwa kiro yonsakari ya mwoma korwa kikuyo nabo kira somo nene kuganiria abana bane n'abana ba mintori tsukuri ya ujumbe to mwere twensi ateba tomera ne twensi nya sainere obutamero bwaito mwanjito murigeria Zakari nana tukwani abana ba mwabo sana ayo mwanjito murigeria tsukuri ya rero kara kwani abana ba mindo kusabana ba orendeka bachitegagu ateben soko bwa kire Diana na Innocent liboli abori ati bwa kire bya imeyen soko TV nere Fred Momanyi kurwa Kitengela emambie ngiase mama Margaret Momanyi tata Momanyi Uncle Thomas na mashabiki yonsi yen soko TV oteba kurwa bobasi obakwanirie sana nabayigon someyo moiro maguchikoenda siringana lirabu good morning Diana na Innocent good morning to you Kirandeni seke yo musurbuga sukoro na Kuru City salam scrap ataba kwikaga chiwa sobo no ali me yo moroberio
na baigo Barnabas kibasokora do akatari hote bano alimi yomorobirio ngaita bandi Innocent na baguchikunyara gingo basoma kerona na rigeringana rirabo kuri no manchito murigeria etkero togote baringana rirabo mo direct itonga gitolbe kiregago na bagotusangana into asomtanda into Facebook na bago YouTube na sinamba itu studio 0788666663 unyako gote ngani kiringana irigo kwanira rigote bali tukoria ronga na maine no munyakieniole kolende narago kole mirimo gekogera tokoria ekieni gatata Innocent na maene no munyakieniole kolende narago kole mirimo gekogera tokoria ekieni nakikeregezo na okwanire kerore bia mano saro mwanchumulile asema bia bano kwegure Diana karata banga maene no munyakieniole kolende narago kole mirimo gekogera tokoria ekieni mugano nuro ngoronga mungwana oyo moga narite kugura chianga kera akugura chianga oiranka kera yegitenga kiechinda endagera mungina kera umuswati akumubuli nga yendagerera akareta chianga emesa moko yekamuri akabote yendagera mugako gaberi gakugura matu concept nereyo sembambia baro bwachumuligirira twagatebiri na maene nabokonyora nubwatekieni kurinde gose na maene numunyakieni ule kurinde naragokora emirimo yakogera tokorie kieni sembambia bono elina lini ngana liitolira bwe sembambia yokonyara kaba wotwakere simigo cha studio 0788666663 nambe ina etebiriti matiko seneta ni chidabe chichaba chijinge kurinde kero twakere sembambia bono 07 kwerenderia ni okubugolirimo manjito murigeria na nditikangiro le Innocent atebirire 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 namba yomwerio okay ndo chichiara so ile Innocent konganchira ndarabuata na wancheire kabisa eren soko TV gwakire kagitingi yana ya minchoka kunyara kugwa ko manchito murigeria ya minchori eren soko TV gwakire bwakire biyani ngotoko nere sema bya bono enali nyabuto ngakyoge ndeto mwana minto biyande Henry classmate ko sinorolie enali okemukuru bomachoge akakoro komisesi bomachoge mbiyere machoge mbiyere tinwani yakala ntrinde kusumba roche life bia mono Kisumu semo kiechikondele ngo Kisumu ine bwate mechinere miyango igwa bantu bakwana ego senya masaria Railways yange na Huduma Center bagusingo kwana bareke gusia bugose bachakira na barugo kotokwania kegera bagusi na baitire Naronya wokora na barugo arwa akate bano usikia matuko yandra gotobwati ngo na gotobwati bare togenda selingana lirabu yani nchebuna asa maonyane omundo wechabumbe nalio ranyole ekentorali ali ranyole ekentorali birio cha kwago kana kurugoro bigo cha kurugoro mote igoro okay bia mono sana Mr. Henry kuruchiseme ichi cha Kisumu twasoire Kisumu dala bia mono sana Egando chisano chikale tigana rajibwata iyo ndinga 5 tagged okay tiganyibwate ran soko TV bwakire yes my dear Diana bia mono na Innocent ma bwakire biyani orjinse machebo ketutu kwa masa magombe town gane fili tinene ngo yo kimeke kesi baadaye ngaki yande ngubwa tinse mochia Joska ga Nairobi Machakos no jengenze yembuyere akambura ka nyirira marago ira nentegera na no to gere te kubarigire no to bagwate te uya kabisa teiboro lingara lira budina ligoteba hello case baadaye yes lingana lito lira buna litwata korwe interpretation na maene no munyakioni uri kurinde narago kore mirimo gekogera to kuri kieni tindago bwata uye okay sawa tigato ura yarigani to makwira na gocha sorry ndarabwate ya kamati to makwira ringana lira kabati ororekanira
Kama ntinero lengo mutanga lakini ya utoka. Ensoko. Age wakire. Wakire uya. Nole na semo. No tora samba ngakimule. Samba miere. Onya mole uya. Ai gambe atule. Na wamole kieni muna mura ho wana Diana na Onyango. Lakini wote mwatigire chitoro. Tuachitibwatokire. Mwakire kibago. Wone kieni ndo kolia goika bwetume ogenda mugondo ayonya gokale gusasime kieni kiao pati yako mizuri. Biara sana, thank you sana kurujiza. Ai bada bako beka suguri ba. Kolia kieni boka kuna na bokire ga nanya kinda maleta magoro mugondo kura sini niga abana bao bali. Biara sana, asante sana. Biamano. Edesegete sembambia baroko igure kieni kalikulie go madam. Abarande ngikulie go. Kana rabwatane ngagitiana chira kinabo innocent otwirira ringana lirabo. Doche jitigalete chitaika isato chibe chitaika ibe berongebere mayechi se 12 sembambia bono moncho muligereri sebugango sana ajerero twakire simi ototebinga kiebwenerete sembambia yese tukale otebanga na maene no bwatekeri kulende naragokora emirimo gekogera tukurie kieni asembambia bono indura twateba igo. Narabwata ekona kubutoka 71 nabagwaka nande agaka nandairore nabagwaka tunyal tugusanga kora audio akateba ngatara igwaringana lindabo yateba ngatara robelibya ngagitire nabagwaka monchito murigeria 71 nabokunyara kugwaka ya nacha nabokunyara kugwaka gitotebinga ngakiringana lito ligo kwanera imambia bono lakini ntona nchire kamati otebire ngatukuri kini igento tanganya tebire no nyeka igweta maguru bobe wikagende mugondo semambia bono ancho muligerie dalingana lito lirabo Diana gante kubatale ensoko bwakire Diana na innocent na kibwa studio nere Barnabas ngakyoga ndatu mwana mindo mtu ya mwana mindo kwa tena bonje gwete kama bimete kama tia gutangana ukoro bwanzu mchana aye bono kongontera dibo zumali bomba bono menta kama tia na bongo gwete kwara tika ko gutangana gwa koro bwanzu mchana kama tia bongo gweta mondo muyali tangani bono Diana meto koro munakini ka Diana kware kura ato ko kini kiki abo igote na bengi ko monto kura to bore ko ne na ko tabanga amenya ten karo me to ko bori monto ya kali ko cha bore kan to ke kan ni to me kan to sin na garanti e garanti ya bana kabisa ko menya ko monto ko ne na cha andi ke te ako taba amenya ten chara ko na ne ro ko sabere ai monto mutta kana yo weto mona ko nyore gen to ko bete me sa bana pa Walo kuna innocent yuru na meka agate bujaiga ade korara abana bali bae bak mata yume tadi tata kamka sai asubuhi jadi sasa unarara pani barita wadi barabu babu atibu abana baba sabo mugati ando mwana kama ina tatu mwabuta kwa ka innocent yuru na Diana na ton kibatia sababu kibeto me ume Diana beta ko bwate Diana beta ume beta Diana ne bwate libri rande ti beta ne bwate bwansu ka tume abaga tebanga nonye naso gwito konyore ko to buri obore muko buganga no murendio ubwate uri maiga yawo ta innocent be se bwata maskani no eba to chitu kura no bwata be se bwate libri Diana ando weta se ketenga ka innocent pero atenga be ne bwata maskani ko no to ale kieni una basongo ba meseta se nabi. Okay, biamono sana, asante sana. Biamono sana, chiabutukira 20 maiga chisa 12. Okay, wakwani senjore Qatar. Akina kwani kama tunaweza kupiga sana mingi kwepe. Na deni sikana ni mete na ngonya patranje ale wote na saru monyo ni na masabi chonsi yete baso so biamono wakina tena. Asante sana kuri chiseme cha Qatar. By the way, it takes a lot to akiresimi. Wate yo mwali Diana togendo mutimuko. Era Nsoko TV bwakire. Diana. Omanyete egento ngere to twale gotebe gune aba maukoro baito. Mo sirino anekere chinga kinchire chichia no ane chiabo no igekero okoligeria sabanta ababanga bantu babwate bese iga. Etoke ngamusubati omino naro orekieni kabisa. Ngagago chikoligie meremo nae no ole monto mosacha no etwe sogeti buya ngero egwe gasi no ko bwata masomo.
lakini ebintu biri omaete achete bigasaria bono maete abantu buna bari banka maybe erongo na bokonya togotiga gogochikweba ige emocha ninga togote atarire sugurie togorusi ororo bono ngeri togoteba ni buyanga kieni ngeri gokonya okarigenda kolegasi kageria abana konye family rende at least situation yao rosi ebintu byao ngora karatiga mangane kieni mbadaye Biamon asante sana cha ngire mbwate uyo akire mara mangi. Okay, bwate Soko TV bwakire. Ensoko bwakire. Omosoli. Inchomo nyene. Mwate banya gwasiekeru. Konyora na asiekeru ni migereria. Bwakira we studio. Bwakire bya. Litanga ninje ndojenga. Na mangana bona ama itugo chaka tuarigere ko samo chabono amasabiki ara agosolia masabiki ara agosolia haki injendo jiko katuya sukimotu okay na bere ono lingane lirirabu abarende riansi kerera isikwe nari gutaka street tiganara beke simyo mubuko tigango tebi bono ni maete na maene no bwatekieni yes kurende kole mirimo tokuri kieni ekyo na maene Diana na maene no bwate kieni na inche ni bwate kieni lakini kuikatoko ngebi gokoro tumanya kubeke ndagere mesa bosaiga kuna ngatoetome gotege mekieni yeito endagera yebeke mesa igo ikatokole bigokoro tumanya konyore bitoki okay kuikatokole bigokoro tumanya kuragera igo musubati na bekieni tate banganje bono tindiko genda mugundo tindiko koraki ngatiga biche byuke mesa tibigocha kuikoko nge bigokoro na bere igo biamono sana pamoja asante sana chabuto kila 23 maiga ichi sai 12 kwa iguru bate abatete bagosoli tete tondo mutimoko direct na gatete Innocent togendo mutimoko na kumakuru na kororire mbiyande Jeria kirwa bogo na kororire hote banga egasinero ira kwa ikieni herote biringa tigetome anyore ikieni ekyo Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete nieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyububalimo kibirengeralio eliokolenta amoncelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kubwanerera omugusi inyora omusike Oruba nigalenge omuseneta omuchorwa wekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i
abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerogyo kiaye kyobo seneta asogotenena no mugusio mwabo no nyabono atabuatie mirimo obeire okuruanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kuruania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omo women representative we county ya Kisii asobochori wo mwakogocha elio aire obobalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetaga tomusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obobalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria oruoba ebalimo yagusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mulgeria sentunde ya kabere ne otoswa sensemo ya maya turakomanya bunagende twateka kurochingo oimeskensi ya Kenya kurenga tugora chaka kurwase county ya Kisii county ya Nyamira tuko chaka bene kurwase county ya Kisii nigo yabe tomogo komone nego chia sabaroile baitani tiemye yemo au banyore tobo konya asenya gitari ya KTRH chinga kyo mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati anyartika kubatalira akanyaraga kubaganire biri ya nyagitari nabo igoko bayibyegwa asabaroile bali barase wodi manchito Mulgeria wikiru forenge namange Bunenjira yemo yo gusanga nabaroire chenga kichiga chemeyega ya Easter bono nigo mugabana we county ya Kisii muske Paul Simbarati amana barayibande batarira baroire asinya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital abo ase baba ebyegwa nabo igo ko bayigore abaroire miya yemo bali bagwenere basaba rusiria chibil chiabo cyanya gitari na ndaidemba bwatuke mwashereke esuku ya Easter kero woro mwejo tie space maiga baroire baya mbali basoa manyanga lero yino ere na release inko release go chinka ere government wakana ne chimiro ni bere chibes chino echireto wakana toko bakanira moko genda mugende byanya saba siseni kakokwana samwa gacho nyagitari eyo nigo omugabana Simbarati aorokyo mogokoye gochia ase bitambo kirebia bya magendero ebya nyagitari ya irire gesa asabisi omwaka bachiri na 2022 abo asatogyo kubwaterana kwa bera segatie serikali yaye nabakorori babacheno nyagitari eyo niko gavana wenu nashukuru Mungu mahali nilipata Kisii hata nikiondoka nitalala nikijua kwamba nilifanya kadri na uwezo wa mapenzi ya Mungu. Asinanyo waltegusi, especially this facility. This was a market, a normal market. Mahali dawa inauzwa, mahali damu inauzwa, mahali watu wanakufa kama inzi. Daktari nashukuru kwa sababu amkufa moyo amkuondoka. Umefanya hospitali leo. Idea even 10 years it can compete with us now. Nonyana bonigo aruko bolia gochia asabarai nabakoreri bonsi bobochenu kubwaterana nere elyo kuire nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital amone chinde chie county yo asebirengo ebiya nini wameona kwa hivyo they are experienced, but we want to say this: we are going to bring dignity to our patient because they are my people that I'm serving. Nitauliza wafanya kazi wangu wote, na mimi nikiwa mfanyakazi mkubwa wa wananchi, wacha tufanye kazi kulingana na mapenzi ya Mungu. Egatia barai bali baikira naroro na muno mukonyi bw'umugabana Elijah Bebo na bemusiye kurwa ase bunge ya Kisii abo batokiye tambo kirokyo umugabana kubatarira abaroire nabo igo gwikirania amagendero au asinya gitari eyo. Juzi tu wiki moja iliyopita nilikuja kutibiwa hapa. Dr. Matiko na your team, nashukuru sana vile mlinishughulikia, but I hope also the way mlinishughulikia
vile vile ndio mnashughulikia wengine. And a half years hii kazi imefanyika. Vile walivyosema wengine, Mheshimiwa Governor, mimi nikiona ukipatiwa tamu nyingine, Kisii County will be a wonderful county to live and work in. Umuntu chitega iga before Governor chorwe. Olio okoreke ne Kenya sawo ligoro to gusaba na to musasima. Enya gitari ya chenjiri na ande no nyene ri musuli ali ngakere kwa gachire lirikale. Bono ndiye to kuma gitari okoreke. Ole. Konye bintu bibwate mechane mesinini na mangana yo kurarira merangeti ne binte bikebike ne bitanda ana aroreke ne byakoreke byagoliru. Umuntu gakorera maya twatabunga okoreke ntoki amaya. Na ande bono tumekite mata zirende buyemenya saa tebete muna to gochaka Good Friday. Nando anchire abarwire bande bara batabwate okonyora asebesa ngo batigire no bakwate chipiri mbali bagendenga bachiko celebrate ne family chiabo. Bwana Maison Sinigo aligireti nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital danyenekero egendrete kwire bitambe kire bironge yuko chikoja korabe level 6 inkuripoteri an Soko TV kurwasobo katakati mu Chobosonge county ya Kisii Rietariane Wycliffe Orenge. Chibulili no mulikito Wycliffe Orenge kurwa se county ya Kisii bono toka ndase county ya Nyamira na gosoa sensemo ye bunge ya West Mugranga stokomira no muswati yo Maseliete Evelyn Kwambuka oyo okorwe kenyoro kya Mubamba ase ward ya Bumoyo Bunyamatuta nande bunanago tebine sensemo ya West Mugranga muswati yo nigo mwancho muligere liri tukolia Jumapili ngombe yaye aberega gukamana koira mabere goikase skuru asomwana oyo lege kirasi ke 12 akobaga gosoma asaberega koira mabere ikulinde ngombe yagendo mwancho muligere bono nigesokiri na gosaba oyo bwato bokonya anyara kobaga komokonya anyore ngombe nde eliyo anyara kobaga kogendera ligosomia abana bayo oboki mabwane time tinga kibona ngorone ngokuno konga ikutiga bana gaji akie nyasaone akinondera mabira sikaseliana ngona katoliki akineni munzabira ni gaji kare na mariga no borro nene umusubati Evelyn Kwambuka rwasensemo ya Mubamba Kebirigo wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango ya Nyamira nigakwera munaiberetwe ngombe yaye yuko nyabege togosemeri aroro ane nango kama mabera na irenya kiole sukuru enso ameli omwana korufa mugwani baka ya mwikiri famfa bona no bono bachite bakaire ngombe fono nguchikoboka tikangenda ukamande nyora mabere ende ngire sukuru ngasangi ngombe tejo gakinga minyoka nsinyiri ngayingo chakira nono busimbo yenyomba mboyo akipiga kinjande gite none angangubika ngusinga ingurusi yetimbo tinonye mama kurusi seito no ndado minta timbu ati ononjane gitamu akona na mawite kondo nyoro no nilinya bori tueno kulya kinisomi abana ono ninjande gitenda gaki yoranje gongonyera bagongonya oboki mabwane time tinga kibona ngorone ngokuno konga ikutiga abana gaki akie nyasaone akinondera mabira sikaseliana ngona katoliki akineni munzabira ni gaki engombe iye chibesa chishiringi chiribe 50 igo yare komokonya asokuonia mabere gocha se skuru ya secondary ya Nyakiore yare kuba munenjire ya moyo gwakane school fees asebona ichanire nga yagoche koira abana baye 5 kirakwera ngomosacho yatari komosira kende ase abeirega koba ase kenywa kyogotindia oboki mambo kongete dimeti no ne ginkolia machali konyengo kara na nyore inuse ya kombe na kara ayende ne ire sukuru ero ngoli bono ngunyiye chibando nande nabonte ike kurueli tindaragire kuru Jumapili abasema lingo no kolenta balero ngoli na usibaki nande bana gonse ka yanenge buete konyengo no kubisasi bono mwaki bono ninjande gite ono ninjande gite ngono kubisasi kinrosi nisomi abana bache konkonya mambia nigo akorete konda goika kagore ngombe yu yaibetweri tukoria Jumapili sakwera ngamaega yaye niga bwate ngombe yugo sagari yu yakwete Mubamba bono Mubamba na akorere chikondo abana yambwate 5 bali bono ninjande gite abantu baminto gaki mwaringa kwanja mongonye omwana nagosoma Nyakiore ari bomvo ontime tinga kinda akonyeki omugakona kunyiti tindi kunyara kwenyara
ngaiwa ng'ombe sagale ngachakera obogima bono mpaka nagurire moriensi nini narendire mpaka naikiriga ekera naikiriga bono abaibagacha bakang'ura eng'ombe erabiyerwa misini nagweta bono nyikaki nenene gaki abantu baminto gaki timeti ngaki morangonye gaki ninjandegete obogima bwane piti imeti ngaki ngocha narage nono okoragera gwoka nono okorara ate ngosinyu ngaki nkorara eng'ombe eye nere komokonya school fees kire gento bono nonya nomwana oyo tokumeti noa intwe inga kia agocha kogenda skulu efamilia yuerense mono nigo bono basabire banyanyimbo batukerie okonaria eng'ombe yuo kero basabire abasamarina boiga baraikorwe kaunti ya Nyamira banyore njira yo kumorigeria eng'ombe yanyore njira yo gosomia abana baye aginde tekero murai ankonye kero murai bonsipi hate magonkonye gakia sara nkonye na ndango na kamori kande kana kobeke isiko kamuranche atokubaburia abanene kuchakira igoro pakansi kuchakira mu MCA well wishes undo bwate siringi sano akonyo mongino oyo mwana oyo oneni ya work very hard abwata abana eskuru kamuranche rorochinchira amurato konye Steven Nyerike Mbonde Ensoko TV Mubamba county ya Nyamira Inosendia kero togotebanga tuboke twetume nande narugugete anyale nere kausalilitko maite ng'ombe ase igesakukio omonto korwa omoindi enyasaye ya kabiri ningane uguchane sana naruri omongino ya mabere kiagera ni maite ng'a chiombe njiri cyari kwa guchiasaga lebo iko ni maite abantu mali bakwegwa chiombe usiba koni chiombe yani amabere ali amambi bakanira abana ifisi usiba gulindagera Nyegene tenga mongino ina anyore ng'ombe yaye nande anyore ng'ombe bwekaine ria nchite gekogera rende koigure ng'a gakora chikonda kaenyora bantu bande bagaita butukuriri gesunte giachire baro bakagenda ne yabande lakini nakonyo inde shwa gwikanyora bokonyi manjito murigiria tugusuka mutwe nigo yokoriye kirogo kyobojumbe ase ebunge aktuto chache South yokoro kwanga Dr. Andrew Maube arwe togosera gochia saba nyakyombe abanyakyombe bekyombe gekoro kwanga Inabo Welfare Group hasanya tika kubasira nabego komochia oborai bwechenseme cha satebetebuna magendo tayo anyareka wikirano machito murigeria turanyororo botioro Itukorea rero nigo yokorigie kerogo kia bunge ya Kitutu Chache South Dr. Andrew Maubi abaga kubatarira abamenyi korwase ebunge yo anene mono korwase chinsemo chie wodi ya Nyakoe abo bakorwase kiombe kemanyikanete buna Inabo Welfare Group abo asabaga kubasira nemesa yo kubekerera esanduku ya Nyagosira nabayigo kubasira so kubagurira ebirogo entonkeria se Kenya tomenyatega kera baikere anya moko nyara murayo ri mwatumire agenda abasukumira are ese gotoka togochoru rero nchoru Andrew Mukaya Maubi ntutari bo president mkobori njagera ngo bori ngendo kiege obo jum president ekogera mwangere chinguru ase bintu byasinyire gosuka igonko genda nchebwe ko monyene ngichembarangeri ngari nasiyiru nchebwe togenda ntunye omurayo myaka bera mutwe nasi chingiti chirora chita abantu bakarendo kiege Okwana se chinseme ichobo igoni garagire byara oborai ime bunge yo abwasate bire bunaniga bagetutu babere bagotigara magega ase amagenderero nabayigo ko basaba abanyare ko baba kumusira eliya chiko baga ko bwaterira na kubaletera amagenderero ange oko babanyare ko baba kunyarika ase geka egetambe ACDF baga kamura nabangina nabasaye perigo isana naende yatenzi nini abamura babeke nuko yonse kwa iwo para baga be kunge budget ngongurere likorie bara sia gantu kanga no romeme babe kamera babusa ni baba ko be ko moro mwere bukumi babe ka lumbiri elunana baga rende gie binte binje tingwanja chibesa chiko genda se chisukuru bari ikase njo baka manyaine na basa gete karase skuru ekarase bako ira abana batwekerioro bari kama lieta 100 lakini abana bekena bako enda ona mange abana 200 abana tamanini chibase chiko chiaso kali umurango oraria omaye ebintu ebyonsi
ngoli kubira ase report yo muntu orio mongino orio okore sabu ya serikali ose audit aende obirikira orore itari propaganda mong'eri baga chibesa chino chiche chionsi chibakorere mirimo omomuro oyo ominto orago koruku Japhet Nyakundi nyasanya kumosisini tari bagaki akareta kabisa agasukuma bweka paka ngiyorete president yakwanete garachite gari function ya machogo garare ngo mwaziri wechisemi agateba Japhet Ontandire ipale bono squeeze ntoli weta boronge abantu baminto tigamba boli no monto mago chora gose ne chama no morayo gosumbe binto gose ne chama abana bali mutarabwata chikura abana mubwata kitigana na reri kinsa igabire egana litoka babange aire naye ko gosoka kuri nyomba nona abana abajenzi batayi bitosoga umuntu to gwagara no ino moko abane direction mo basa kwanta abana abagaba ngiba manyire nse ko bateye mwarkeho abigitera mwiye na tebeta gakyo nyendi abantu bainabo banja etware koimuka twende gwakera Japhet mbuya mono twachandigite nkurwe chiro ngakira nsibunapo nande nabukirira kinde sabani kunya korengere ndiga kingo chago ikabugana gaki utakonya ninjira mbwate lakini rero netoka kinde minto nyali bali keroka igongo cha kinde metenga mwane ngo ikabunege sero round yeye tole nae pamba tupamba etotage tora bigitutu chache south omongwana oyo korunganera Japhet Nyakundi paidya okorege gasirengi ya sana bono rabwe nganero kogambaga igagitutu chache south kali kitutu chache north igomo gambege ntunari goteba neke no mo bungo yo nere Anthony Kibagendi na sere tigukoru koru parliament ingegeko gerako sere likoru parliament na singe nchembere moya musinyire aigwerete omongwana Japhet yogokora magendero paka kitutu chache south amoigwerete ndamwamu igomo gambige ntonta getengo tebineke ntogwanchete buna kitutu chache south ntogwanchete buna inabo welfare na abantu bonsi ntogwanchete aye nko etore na nego kwatore chikura ase rieta ria Yesu na yo genda punge gari ochigotoko kwadra kurworo minto Andrew Maubi libagane riao bono ntutegetio gende koti igototagete ogende bunge gose bona tali baigo na bomorochegeza gwiki biyamono karibu sana mugambi Elietaria Nemausa Caroline Onchumuligereri kweguru norobotirwa Caroline Mausa kurwa SNCMA ya South Mugirango tutigarite nanda SNCMA amini onchumuligereri ya SNCMA ya Kitutu Chache South ngosabo kwabera tutigarite SNCMA ya Kitutu Chache South yo mubunga bw'enseme yo Anthony Kibagendi nigo nande bona nyorire okwegererwa kurwa sabarai abagendete kurwa ogochika gochia ase ege bunge nene enyalka bage kumuirania ase bunge na gwikira boni go mwanchumuligereri gatia barai bali babere bagokwana ase chinkwana chiri barure nigo barure ege kagie chinsemero ngebere nainye kagerete gwikira igoro bakera bakwane tamangana yunigo chiaitire omonogeri bwe bunge nene anyalka baga kumuirania omoske Anthony Kibagendi gochia ase bunge tigango tonyole birengereri byo buna abarai abo babere bagokwana As grassroots leaders from the Gusii community, we wish to express our deep concern regarding what appears to be sustained and systematic effort of intimidate and undermine elected leaders who hold views contrary to those aligned with the Kenya Kwanza government. We recall with the great concern the treatment of our daughter, Senator Grolio Ruoba, who was illegally and unjustly removed from her position in the Senate and contrarily replaced, despite the court clearly declaring the process unprocedural. The suspension of Mheshimiwa Anthony Kibagendi was not only excessive but appeared punitive, stemming from remarks he made in public domain that reflects concern widely shared by Kenyans. Even after due process was followed and the court orders obtained allowing him to resume his duties, there was been a renewed and a questionable attempt to impose another suspension under unclear and procedural flawed circumstances. Honorable Kibagendi has distinguished himself through diligent and courageous oversight,
particularly in exposing irregularities within the Ministry of Health, the Social Health SHA. His leadership is in advocating for accountability as well as his role of advancing the Fred Matiang'i candidature, and the Isilinda Mwananchi initiative has positioned him as key voice of transparency and reform this country. Nakuja hapa kama watu wa Kitutu Chache South kuuliza serikali ya Mheshimiwa William Ruto, mbona Mheshimiwa Anthony Kibagendi anakaa suspended from parliament whereby koti iliamuru kwamba harudi bungeni. Swali langu kwa bunge ya sasa, mbona Mheshimiwa Anthony Kibagendi hatupo nje na sisi tulimchagua haende kututetea pale? Shida yake ni gani? Sababu kama ni maneno ya kulalamika kuhusu SHA na vitu zingine, si peke yake. Wananchi wanalia, viongozi wanalia, nchi haina mwelekeo. Mimi sioni makosa yake. Tuomba leo tumempatia Mheshimiwa William Ruto 24 hours atueleze watu wa Kitutu Chache South tunakaa aje kama mheshimiwa wetu hayuko bungeni. Sivyo. One thing that I'm going to put some little weight on is this issue about SHA. SHA has got problems. It is not really working. I stay near a hospital. I can see the way people are suffering. They go there, they come back without being treated, without being attended. Tomurigeria togosuka mutwe niga barandia kurachikanisa Nyamira cha Evangelical Lutheran Church of Kenya chikorwa ELCK besokiriye na kwemurunganiria kunerigwa no butenelio bonene bwe kanisa yo asibatebire gwikira boniga niga batenni babo batari kubwatia ekatiba eri banyale bako bachora abarayi bechikanisa cyo manchito murigeria turanyora orobotioro tengenjo totayete gukwanira emechando era se kanisa Evangelical Lutheran Church in Kenya. Igo ya chire tuagwa notisinga igeko rai kanisa egotumeke ekatibe etari registered aigabona se katibe etari ka registered yaberege gotumeka asengencho yokonyanyasa na kounereria abarai na bakoreri banda se kanisa aigabona asia ikire kwango nga abari barasoborai babeire bagotumeka nona marie kanisa koyaonchora kobe bintu byabo barwa banyene. Kuruo mwaka wejirwe ibere ntwanya nejirwe ibere na ngwanse ibere ntwanya gutwara bochori ase kanisa yaito abantu babere bakobe kworomu na barayibe kanisa nigo babere bakohererania ase njira eteri kobwatia amachiko ari abekire ye katiba ye kanisa na obotanda nuo bwabere bwarentiro ogwatanane kana ase kanisa chaito Kenya ngima na mono asense mo yaito yagusi ogwatane kana kwa beiroro twatwale abarai baruete NCMYemo bagote ababonsi nibo barabarai asengenjo nga obisienene eyekura uno mwaskovu Joseph Ochora eganga yabenene yabere yo watanana wetera nje yo obututukani obwabeire nonye na sabana jintakana ababere bakolendwa ntwe gole bagokwana jusi gakorwa se station yayemo bagote abanga nga bana be kanisa ya ELCK bako ba mentored na Bonyakoni Council of Elders obuno butanda nuwa bone kiaera ne kanisa ekomenta abana abalijintakana ne kanisa kobalenda tariye kundi kia ekilani gete ase kanisa na sege to sabanga Register of Society etenenere lichikoliriro na ekatibe rio erororo egene nyale korai kanisa ncho yo butanda nuwa bonge borasi kanisa yaito ekanisa yaito yanyoriro bokongu mono ekanisa ye kurawa na Ochora pastor bishop batigo bakora kulingana na magani yabo bono ego twachira to kubasabanga kabaranje tigababwatie a constitution elia registered elia emanyekanete because Kyle 1948 we will be in harmony evangelism was okay marandi alingi biya twali kurandi bingana lakini bono iga igo tusirete batusiririe chumuligili nande tukere na se county ya Nyamira nagwa so senseme kuruganya chokochoga sindo chega iga bagukwana igoro yebara ekurunya chokochogo
yanyara kabage kubwatana ne kansere asenseme guika chinsemo chia sirate iyo gotoka se wodi ya Busamaro kurwa asensemo ya bunge ya West Mugirango gaigani ndo cyabamenye benseme yo itukuligoro nigo bayimugete na kweroselie bali yo bakanyara kabako ibeka omora munabo igo mwali ko yarania kurinde kerabale gukora ibyonsi pini go barorekanete ko mu mucyo mu MC wenseme yo aseliete Charles Keganda asibagateba nigo anyara kaba gakubayeba mucyo muri lyango tigatonyororo botyoru asenchira Elia ebwenerete Marietane onkoro kuchari senyabuti onsinyo igonde omochairman wetundu barieto chandegete kurukuria Nyakururu Tea Buying Center code 82 ama kongu tobwate ntugesa twachagete etundu barieito namangana yepara epare na beto chandete naendere kilomita chinka sana tuatemine korora bali bare konsani batorosalie para abwa somo MCR yomobo omo esimiwa Charles Keganda otatebi nindosie ntwanya komorora lakini asande tuaiguo etiro korire togo chikomobori rinde chisimi orimia una bono oyo no motienyo ogatato togenda to kuchandikaga ase pare kero yaika ikasarekera twabutire twarosire twachire nyachocho twarosire bororere twamwaiga omochanga arete akatutumbira echanction ya nyachocho bororere twamwangatiga tegatomyoke buna bananchi twekorere gasi twaraniga tororenga tore gusene egari nkwetere echiko tupimere chae nainde bono andosia asare onyo kaigwete iturakita yaye iturakita ya county iturakita ne yo monto nyene acharusie iturakita yaye Charles Keganda anaitu Charles Keganda tunamwa chikura mara 3 tunamkosea nini tunasumbuka sana hata mimi nilivunjika mguu nilianguka huko kwa taracha mbili ikavunjika mbao ikavunjika gache kekalima kekaimurira bono kegakwa marena na bagekwa mete para gatigati none pikipiki cha kanyare go tuweti ko chirogoro eko bako ngwe pare ye korukuru nyachokochoko ya korera paka sirate yonsi pe bwata bako twanye beire metinye tato toganyerere tegere gusekera giteke kiagasari getenke rugaiga togwe tweke cha distance entambe na abana magongo ntubwata abana tokorera tugotige cha ime twaminyokia se tundubari yeito lakini bono yabeira akongu ekiagera tokogende tundubari ere distance ekurukunya chogochoko na iganya chogochoko ntobwati space yorora stokobekerere cha yeito Majito murigeria mongusarano nigo hone kigotwe usengusarano nigo yenegetuo mabaso igoro asamaga chiebunge Senate magaye mugabano Samburu latileleti wikirana magaye bunge Senate gokosabo mu inspector w'abanyanyimbo kwene kianku mubekale byara asoko moche wikirana sibikaro bye committee yo okwana nabarikia mangana isuko ya magachi ebunge Senate mugabana leleti niga mochiriyo mutinibwe bunge yo asoko molikirali uko arakabere hanyareka wikana busyo which committee cho ibere 26th of March, and this is even a bigger problem. I was invited 26th of March 2026 I was invited to appear for the CPIC committee room 10 and invited to appear for the CPA committee room 9 same time, same day. So if I were to go to one committee and miss the other one, humanly possible, it's not humanly possible for me to sit in two committees at the same time. And here is my problem. The letter inviting me to these committees was signed by one person. The source was one, from the clerk of the Senate, nobody else. So I want to assume that the clerk of the Senate was sane in his mind, completely sane, that he knows a human being from Samburu
A human being, any human being, cannot sit in two committees concurrently. That one should be common sense for all of us as human beings. I would expect better from the Senate of Kenya. So, because I was supposed to attend two committees at the same time, at the same day, I chose to attend the CPIC committee. And that's all I could do. The Hansard will bear me witness. I was in the CPIC committee for 5 good hours, almost until the closure of Parliament. So how am I supposed to have attended CPAC when I was in CPIC the whole day? Will order the Sergeant at Arms to escort the Governor for Samburu, if he's still within the precincts of Parliament, to the nearest police station. And order, Senator for Nairobi. Order, honorable senators. And I'm saying that because the governor of Samburu is under a warrant of arrest. Nchumuligeria somo elio togo ko roboti ruo muraibu enseli tukuli goraja tukabaga kumirana na bangina gusebyo bya bangina ense yelia buli kurunga maendeleo ya wanawake asaba ngina ubanya tukababa kumusaba muraibu ensa abasire asemero bilya bagakora akira chingaki wetera sebyo mbene binge mu nchumuligeria tyo roboti urunga kyumuraibu ensa kwanete na banginabu na amaganio ya banginabu bekyumbekyo kya maendeleo ya wanawake. Ikiombe kia maendeleo ya wanawake ni gobakora umusangirikano bo ukira umwaka imeye nyumba y'uburai aigo muchio Nairobi bakwariganirwa n'umurai wense William Ruto na omongino ye Rachel Ruto. Ikiombe ke giachagetiwe umwaka weriweyemo chimikianda 52 nigo gekoretamo abarai ba abasubati na abasubati kurachinsemo ao imeyense ya Kenya. Umongina bumurai wense Rachel Ruto oakeire mbuya abasubati asemeremo bagokora asatebire nabo bakogera ense yabano murembe nakoba ekeorokererikia asekegoriegeke. Sometimes as a woman when you are working you think someone is not seeing, but I want to tell you that the world sees and people see. Kwa hivyo asanteni sana to the leaders. I want to thank you for your resilience. I see the trailblazers here, women who have stood the test of time. And today the young women of this nation look up to you. Thank you for setting a great example for the young women of this nation. Umurai Ruto asensemo yaye nigonere atogirie uburai bw'abasubati aseki sector ao no nyina se ubuteneneri bw'ekibesa asagotebanga emeremo yabo nigeremiya ebwete eria yabasacha. And I must commend the women of Kenya, the women of Maendeleo ya Wanawake, for their contribution to our nation. We have in our midst great women, trailblazers who have made our country what it is today. And I want to say to all the women and to the women who have made this huge contribution to our nation, we owe you, we are grateful, you have made our country better. Na mimi nasema asante sana. Ile budget kubwa zaidi tumefanya kwa miaka mitatu kama serikali ya Kenya. Ile kandarasi nyingi ambazo tumepatiana. Kandarasi yenye thamani ya shilingi bilioni 650. Inasimamiwa na huyu mama anaitwa Alice Wahome. If anybody had doubt as to the capacity of women to lead, there is evidence and testimony
in the women we have in the cabinet of Kenya. Nigakwanira amagenderero yokoroisia amabaga yemeremo asabasae ime ya Kenya nechinse chesiko. Ase aenekiri obulendi asaba Kenya bali bagokora emeremo ase chinse chesiko. Sikizeni kina mama. Hapa nikisimama na nyinyi. Vijana 1540, 540,000 young people in the last 3 years are now working in overseas employment jobs that we have structured. Na ile kasumba ya zamani, vijana wetu wanaenda huko, wanaenda kufanyishwa kazi ambayo sivyo. Sasa tumekubaliana tunaandika bilateral labor agreement with every country Kenyans are working. Ndio tuhakikishe kama kuna shida tunaweza kuwafikia na wasidhulumiwe, walipwe ile pesa ambayo iko katika employment letter na tuhakikisha kwamba wanafanya kazi. Tunaelewana? Koripoteria ETV Nsoko ereta Nedi Namura. Ukipata nafasi nyingine kidogo munitembelee tena. Wete maendeleo ya wanawake kera ya manyikanita matuka magega. Lakini na Muswati na ruri guru Nyamato. She's the late. Catherine Nyamato, yes. Last year. Ba manyikanite ne ba manyikanite ngambachite baka Beijing bagachikorete gende gikurukunga blueprint yo kokonya baswati banyarika bagokwana ase chimesa chinkwana. Kurwelio ni gabaswati babere bagotondaliri tukuligoro. Gwaro chumura ibwense gari kubakwani kero umuntu kuruso basarwete. Abakwani ti umununga andana mona akabaga gokwana. Kurede tukiango geti. Ngelinga mungino wa gatene tagatebyo mugakoye lakini akamateba no Mr President igona kyuko manyanga kera kwa bere president tulikora musacho go muno no musacho ngo sumungino yo nyana robo murai bwense tuliko marabu no mungino go bado Mr President amotete ngo murai bwense gwakorire biya sana gosira bangina asemiro biliende yonse akabage gokorekana kera bagendete gokora yu sifuna na baruna baseneta bataite babwate babeke byara bachumurigeli che lakini tunaiwete ase igore nkwana yo muraibense twete gosengo yora turese egazeti eraringase egikari kina baswati naiwete gagotebanga rigati gashagwa na chiete na manyete ngarigati gashagwa ni gachieta se abanyanabi baganga bakamotebi gore yasha nerekera ushigokoro bundingi bae Para tumeti omanyanabi no yomo muraibezo mete chika kichinde na mete njirago strike comic keraro lirigito getenjirago kwana kurendo mwanchumuligereri ayuna mange ngo gatabitolese egesamunye gya kabere gekobwatia sesemo y'ikigazeti cyaitire kitayikainye maega yense yamo kebatiago ntebi Innocent na Diana gendo mutimuko. Nsoko TV oboroso bumugusi onye kuboteri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigo ry'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso womugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are
We are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginche nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chipetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni speed proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Wancho buligeli nense ya mwone chiteka kianda sema mbia bono nande toko soa sense melia ye chigazeti tonyara kabato kumanyinke kegendete se chigazeti stoko batogo kotebinga ningi keroro Diana ngakyogendete nande. They are innocent. I'm very okay. Very okay. Ni talikibere. Chwea wakire. Igoro ne lituko lyobongera ngeliriale no mate obongera ngelinki. Borangi obongera ngeli. Emini nerembo ata kintinda tikunya kwa. Yekwane. Taite ko yigwa. Ngeto gyale kande kero ko kubata ngada bwateli chi. Lakini ko kwana chi ndio. Kajo gendret. Mambinista. Mambi. Good Friday. Good Friday. Bono ngakite mambira yoga ni liko ndari askwara ngiretwe. Pipili kali. Mwatu beka bya twamanya. Good Friday ngimiliti. Naye twate naye wacha ije nacha Good Friday. Good Friday ngisini tuto yaligania soko bambwe kwa Yesu Kristo. Boigo bono litukolia ankyo Yesu nachiko bambwa somusaraba atukwere ibebeto ngukwana atanango yo mukatoliki. Mambi Yesu Kristo nachiko tukwere ibebeto. Oikari tukolia Jumapili. Kirao cha kuboka.
Monday ne holiday na lakini abara lindu bati holiday. Diana akabwateli tukulinene sana gaiga ucha gukwana igoro yoko buka kwa munguru. Karati gasi. Go gochakira mambi. Mambi dini gocha gasi na Monday. Ndiba ndende. Mate because mukanga ligete nje kogopi. Na kioro cha. No. Wacho muligereli utawajua kwa vitendo vyao. Igoro Biblia yabugoiri gochagaiga lero teyo. Lakini lero tiganegerera chwe. Maana gakidaya. Tigara chwe yangu egerere. Onye tuchitina Biblia lero na guchinonye mbura yatwete gwa ikire gasi. Ari tuwe dirogoro. Mbura chagire de Nairobi West nagotebia. Tago nyara ko ngainire riri tukolio ka ngainire trio bongera ngende tukolio. Ngete ndarura brand. Kurwase nagotebia. Mate kamenya ta kuchima chako. Nagotebia. Ekere tu Machakos tagocha. Agotebia uroche ndole ruwata chinge guchiaye rwasieke baro. Mwancho muligeli nero yuko kuchwa na kwa moralire. Litukolie gora era na kebati mbabwate moment yo bongera ngeli babigete chibice chiabo. Ate abangoligi bale birogo. Timaye timbiri bye bakoligi. Karatiga. Koligio bo birogo no bongera ngeli ngebigochire. Igo tebe no mukali. Manya. No mukali tebe. Kai. Kurwarali. Kurwarali. Bora constituency. Bravo. Lakini abantu bempaka system ine bantakite. Na kebati. Abantu ba? Impaka system. Kebati rero ndo tibugirango agigazire manengo. Bona mwa gusegusi. Nkanko Nyorobi. Usinigage. Omwali bagacha teba mbango mwanchumuligelie semambia bonosa koboko kwa nego mbwate gazeti ya The Standard. Dero tuchikoba togo tebia yaro front page no iroche nabo igo page iyo mwelio Diana. Nanjo mwanjito muliana no gazeti yane gazeti yane gaigano iroche gotebangigoria handshake kumena na kwae murayo mukuru wense ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta nabo igo yo kabiro makonyi bo murayo wense Rigathi Gachagua. Mwancho muligeli buna Diana gotebiri chweya no regaiga atokonya kuligelia ali alese gazeti ya Sobwagale togochaka no mugano olese gazeti ya The Daily Nation muna Diana gotebiri bagoteba nebimanyiririo byo gochikoba bagosabusana amaboko nimbara byabo mwancho muligeli aigango kwana bale igoro yo murayi okane bwense omuske Uhuru Kenyatta naboigo noyo kabeiro mokonyi bumurayi bwense omuske Rigathi Gachagua litukolie goroni go bombera ni tasenseme ya moya Kirinyaga asomo yega bwoko moenia oyo kabeiro mo seneta bwense meyu na namono siase karorekana na kiregento bare ko bago koru mwancho muligeli nigo kyale ko bage korekana ko ba ekimanyirili toko genda se gazeti ya The Standard semambia bono bago tebanga eiga nigo yabeire kyonga kya obo tutukanu gose obokurumi mwancho muligeli bichere gabu niyo murayi bwense ya America Donald Trump nabo igono murayi bwense ya Kenya umuske William Ruto asfakale gotebanga nigo bonense ya America yaberege komochia ense ya Kenya asikili bakale gotebanga nigo ebegete obokurumi bosio asikirege ntoge ko bage gokorekana bali babwatelieta bali bamanyete nyarebe no bakonyara ko bakonyora emirobiri yo gokora ubonchoreri nabo igono bakonyara ko bakonyora matunda kurwa sense ya Kenya ngotebyo mugano uyu asobikirani kurwa gazeti ya The Standard tokwenda gazeti ya Taifa Leo bagoteba ndoto telezi ya Kenya kwanza mwancho muligeli bakale goteba ngabono nigekororekana ndoto ye serikali ya Kenya kwanza nigobono yarorekanire kogenda se omutaro gaigani ndocho murayi bwense gagokwana nindocho mo secretary general nindoche Faruki Kibet nindoche Omar Hassan nabo igo nindoche mwancho muligeli abarayibanda bange ba Musalia Mudavadi nindocho monogeli bwe bunge ye Senate Muske Amason King babekira sebicha nabo igo ase gazeti ya Taifa Leo aseseme ndeiga yokoboko kwabuli se gazeti yekero ko yeligerelia nabo kora umurayi wense umukoro Uhuru Kenyatta nabo igo bago sabusana maboko no Muske Rigathi Gachagua Antonia alikoba togokwana na koranga ningi kilkeroro togo so ase gazeti ya The Star bagoteba obogundo rats and raw sewage inside broken prison system omwancho muliringo kwana bale oboroso bwakale asensemo ye ensemelia ya department go sensemo eli yabasibwa sibakale ko bago kwaneranga nigo bogundo bororo chimbe bana boigo mwancho muligeli bagoteba eura egendrete kororekana asichinsemo chia basibwa alies bakoba nabokonyara koba ko wesomera sechibicha naro igani ndocho murayi bwense litukuli gorekera umiranete nekyombe kyabangina ikorukunga maendeleo ya wanawake
ase enyumba y'oburai bwense kurunga State House nabo igo mwancho muligelia sensibiliende in pictures ese chibicha nabakorora murai y'umukuru bwense Uhuru Kenyatta nerega goba gakosabusano ko bakona Rigathi Gachagua tokwenda se gazeti ya The People Daily ngo kwanerere aiga Uhuru Gachagua nigo baumiranite gento gekorekananga nigo banyare ko ba comment obunyamasi gochia sensibility kwamerelia serikali tokwenda se gazeti ya Business Daily ngo kwanerere ura payslips blow as bad holds back tax cut plan mwancho muligelia bali bakonyora umushara bugwitira se chi payslip nigo bona nande kwamba korekananga banyolire ogwakwo kodene ekera umuskembadi uyuru muwaziri bwekegancha gense akorekana nande kunyara ko bagakwirania ebango eliye guchikobage kwirira chi payslip chikonyoro gwakwo konende gati yali alese chigazeti esembambi yabona buna nago yasomera subwa ngoigo tonyara ko batugo chakana asoma ene mwancho muligerili ontagete uchakana mugano monene olese gazeti ya The Standard esbago babago kwanera haven of corruption blistering United States trade report bago kwana igoro yorobotirwa nyara ko barogo sokoro kichimbarambaru egati yense ya Kenya boigo bogo nyara ko bago komo serikali ikorawa numura ibwense William Ruto asbagara batebanga bono nigo bukurumi bogo nyara ko babo kororekana CNC Melia yogo koroboncholeria asama akiatanga ine na boigo umusunte se amachikali yoko nyara ko ba yokona na ebintu gochia serikali bateba nigo ebitange binge bibekire na boigo bikonyara ko babigo siekerera kiligo tebekana ekimenano kiligo kunyara ko bagekoro kyoboene gochia asibali bagonyara nyara ko bagokora kiligo tebekana obonchulia sese ya Kenya bono liberera nigo ligenderete ko bali komente kana serikali ya Kenya asumonchi buli batebanga nigo obwa mategati yense ya Kenya nense meli yense ya America bwarorekane ko basako naboigo nonyana bo ekera ebimanyirelie byonsi byokorwa ekoko bose konyara ko babikogoserelia mwancho muligeline ko bakaba kwanera nigo bono yarorekanire nge serikali ya Trump nigetete kubeka endo ikorokwa umusimamo mutindi naboigo kuntaka kogani koranga boigo amauncholi yakorekanire onyo kubwatera na konde gwonsi gokorekana mugano ule CPG yakane nyara ko bankogendoro kurende ntete ngaligani Diana nero bwato mugano ule relevant mono tukora chakira sense ya Kenya tumanye ko batukuligerelia obwo mate egati yense ya America nense ya Kenya. Manjito morigiria se gazeti ya The Nation na gote yo mugano muneni go kwanera igoro yo murayo mukuru wense ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta na baigo omo yo kabeiro mokonyi bo murayo wense ya Kenya Rigathi Gachagua asibabete bakumena na litkurigoro asama tanga chinsemo chakirinyaga tokomanyigwanga noyo sirete osoma matangani garenge yo museneto mukoro okorukwanga Daniel Karaba aiganirwa bagukwanira goriyo kumerana kwa yasbago tebanga nigere nchireyemo yo kwena nokoboko usine nchireyemo nande yogo chamo kolende wetiras chinkwana chayo mo rayo mukoro wensi ya Kenya manchito muri ya chinkwana chaye Uhuru Kenyatta nigatebete bono nigagotegere ground hagotegera abananchi kurwa chinsemo chia Ichaweri asatebire buna nachikwenekya mwanchito mulgeria kotegerara ba Kenya asaba boliti kwenekya buna tibari go chikoirana nande aso koiranira amamocho babete bagokora so mwaka 2022 eyemaga yabo mwanchito mulgeria gototwaro kwigwana noyo kabero mokonyoe muraibense Rigathi Gachagua so mwaka 2022 chinga kiti chikambe ina igase gazeti ngagotebanga nabatebete timokora amamocho kolende mugakora amamocho bayagerete goikira boniga mogo chandika saba bolire takwenekia gwese nandi timoirora amamochayo mwanchito mulgeria gaiga igagukwanira igoro yoko murusia bisi osego chora abana inchi go chora umurayoria batagitenga batebiringa choro umurayoria enkoro yage ko gotebyanga nachikorenta amoncherio imeyensi ya Kenya nigabetiga kumerana nigatia barai kurwase United Opposition mwanchito mulgeria Kalonzo Musyoka no alenge matakarua Eugene Wamalwa nabo igondoche egatie yabara yabange kurwa United Opposition kono mwanchito mulgeria sauli chinkwana cha inchali ngoro litkurigoro kagitinga mu direct itaratubekira kiara chibeka tumayikorangiri chweya nera bega go kwanero mugano yugole sepeche gatana limese gazeti ya The Standard tukwira na gote be leaders. That is what the people of Kenya want. They want leadership. They don't want politics. They don't want insults. They want direction. Yeah? They want direction. They want leadership that will see them through to the other side. Kana ineatea? So, our country needs unity in order for us to have peace,
in order for us to have stability, in order for us to have progress. A country needs leaders of integrity, leaders who are principled, who are there to serve their people. Because by serving your people, by extension, you're serving your God. They don't want leaders who serve themselves. Kwa hivyo, tuache selfishness kidogo na tujue lengo letu ni kuhudumia wananchi hawa ambao. Ndamuthaitha na gitio kingi muno tondu inyuĩ nĩ mwacangĩirie kĩpindi kĩnene mũno gĩa gũtwara andũ aitũ njĩra ĩtagĩrĩire. Neguo kwigure ne nkwana yo muske Amini Uhuru Kenyatta aswaigete asamatanga SSMU ya Kirinyaga oyune umuyaga bwoko mwaini uyo ulikurukwa umuseneta bwensemo ya Kirinyaga chinga kichamaga Daniel Karaba mwanchu muligeli kwigure chinkwane cyo chweya in every word babataba chinguru nchiroro maite ndoroche gashawa nga yago chini kurwa lenge omokonyi bumuraibense na bono ekero gashawa ba a deputy president. I can't remember ngairuta chiete because at that time events we were happening gaiga kero under the leadership of Gashawa, because the president ya Chile omondo gotigu in charge according to Sharia Kenya ne deputy president. Na lidiri innocent chingondi chiyo ndechi chichete taligosira. Na bantu bachiete in a farm of the former head of state. Uyoire security na constitution ya Kenya nga ama alia ya nichi family chiae paka balindwe ne serikali. Lakini abantu nabasoete family lime meaning omuntu ole ko command mato musigari yarekeli hata ibiri na kiakora mambi na boko nyorore kwerende gesona kiaruto mambi ende to kole wajia because inkwaliete kiapo osafu this country. Ntoroje chingondi chikorusukumali naende no ni chibicha cyarenge mitandao echinde cyarenge konyo aba muraba gasoe metelime ne chisikuta bago chaka gochwelie mete na koira kero kwale go keligereri negento kyarenge like revenge kind of thing. But irende korwelio up to now Gashawa otemire gosabo kwabera publicly ngo kwanare naende oikere no na saga teba ya yangu atotebeti tokakoraki tokanga koiwa bondo maitinga unity because at the end of the day genda banda babugate no go protect the Mount Kenya interest chirichiroro tigadara kubuli chwe tumanye kwa togotegerera nkwana yo muskeri gathe Gashawa nere ekera kwani tasa amuyiguri bwa matanga umurayibwe nsomukoro Uhuru Kenyatta obere gakoba kakomochigu sana na umurayibwe nse abasani bayekera bakomochigo n'umurayibwe nse nabo igo ensemelia ya broad based partners ya baba yibakuru ku DM bali bande babo Gladys wanga bateba murayi umukuru bwense nabwo atensemeye menene sana go players siasa iliyokoreka go chikoba bakumurusia William Ruto Soborai yesterday ekera akwanete enchira kwa roche ago seminar ndege segukia Mount Kenya yarorekanete no beire elder yogo semige sakuose bado na bara defy bagenda against him. Boni gabantu mbabuga tuburu kero koligereri no leaders ku Mount Kenya abange ba kwakoru babondi dinyoro ba kukorwa parliament committees chiri ba kolete kwende ba tenenerete na obara mochie Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta
is on record public riko campaign ni Raila Odinga. Nande Innocent Njai believe onye chukura chiro chia kole tu Kenya ndachiroke free fair and credible elections necha 2022 elections. Okay. Until nkoma ngote baliwa abantu abango blame balenga Uhuru Kenyatta being a president. He did not deliver presidency to oyonde Raila Odinga. Lakini Innocent genda PC poto gose oligereri result buna abantu bagete chikura 2022. Ali no go sinyunga kyogo blame oyo onye abantu baraira 700,000 mbageti mbasogeti bake chikura toka nona arenge gorende bune supporter ya Raila Ruto abuyete chikura na 200 and around 58 thousand. Wana banyako muraumu at the end of the day na kolete party ya na ndaga ya abantu ba Mount Kenya yaya togendo mukondo uyu toende gucha omugako one rora koliki na rora tokonya asinara wale gukwane giko mutale na rocho translated ba translate mbabege tere kinende sare gukwanira ale gobatebinga na batebeti kule muganga kwigu wanchu muligere lintagete togende bosio chwe pa kuikira okali gende go confess ibinta kolete 2022 tete toigwe umuskeri gatega shagwa nera na kwane toro na baraibande bakwane tese chinkwanecho egera tonyara kubatogokuru mugano uyu. Ninaona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wana shida hapo mikutano, wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Rigiji. Mlijua namna gani? How do you know? Let me tell you Kasongo, wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact you think you are one of us. You are not. You don't know us. You don't know us. I've been personal assistant to President Uhuru Kenyatta for many years. I have worked with President Uhuru Kenyatta for 20 years, working close. Hii jamaa ameingia katikati yetu tumekosana mwaka 3. Sasa kati ya mwaka 3 na 20 ni gani mingi? So sasa na ni jamaa aliingia katikati yetu. Na Bishop, hii mambo ya Biblia sijui tutafanya nini. Unajua sisi wa Kristo, mtu akija na Biblia aseme ameokoka, aseme mwadhani ya gosho, tunasema amina. That is how we were conned, all of us. Jamaa alikuja na Biblia kubwa akasema mwadhani yake hata tukiuga hata. Lakini rais wetu najua saa nyingine mimi najilaumu ya kwamba nilidanganywa na nikapoteza watu wetu, na ninajilaumu, lakini najipatia nguvu. Ninasema kama mabishop walidanganywa, mapasta, mareverend, hii Rigiji mtu ya Munyoro ni nani? Huyu jamaa amejaribu kugawanya mlima Mount Kenya East and West. Na ndio mimi niko na vita na yeye. I cannot allow him. Because akifaulu tumekwisha. You know what we did in 1992. Matiba akasimama pande ile, Kibaki akasimama pande ile, Moi akapitia katikati. This vote of ours cannot. Chumuligiriri oyu no murai wekia magia DCP Rigathi Gachagua na erekera alikobaga kwa na senseme yo moyego yubwa ebirero ekera oyu kabiro mo senator bwe county ya Kirinyaga Daniel Karaba alikobaga kwa niwa kwa igure Rigathi Gachagua gago kwa na gateba igoro ya baraibe kanisa kurende ekanisa yengete ndoje chweya Rigathi Gachagua na umusike William Ruto eliekera bari koligia esigasega yo koligichikura no bare kwa ndabonse mate oligereria ton ya Gachagua. Onyo mondoro confessiri kabisa buli paka karo mondaka anda na public lego. Na baigwete ngakanga Uhuru acha in public baiwanane basa busamia magoko bamanya ko unite against one agenda one time. Because otherwise gento kende nkiyo gabo ekwere ya Gachagua boniga nere yungana ki toro chiga bwa sarara otabanga uyu mtu amejaribu nini weta sijui kuvurukani Mount Kenya agenda ya Gachagua kelinga
chikura ile ngana ni aruseti ruguru gali during 2020 nani Raila William Ruto around 3.6 million million innocent nani Ruto na botora ngorke professor of politics na amanyete nga kolusi chikure chiga 3.6 taligento kereke in fact ya politician ni no kolusi komita korara 3.6 ne chikura gete chinyinge sana igona aligetie njara na kyako nyakwenda no ligata itabeke kate ni kabisa okay Wancho muligeli ko igule chwe yabna kwanire na namono ne chinkwana chiri chialenga asensemeli abaraibande mbakwane toro muske Fred Matiangi na boigo abaraibande kerato chikoba tokuligeli timati wasomo producer itu nabwate abaraibali bande bakwanta sensemeyo taite korra gusnabwate muske Fred Matiangi asakwanete tigarangara tubekira torego muske Fred Matiangi na rulenga sensemeyo kyakwanete wananchi wa Kirinyaga Moriega Renge Your Excellency, the 4th President of the Republic of Kenya, and my party leader, Your Excellency, Vice President Kalonzo Musyoka, Your Excellency, Deputy President Rigathi Gachagua, my brothers who are all here today. I'll be very brief. First of all, Your Excellency, Senator Karaba, vile Wakangara alisema hapa, alikuwa kiongozi wa Jubilee. They was working very closely with us in Jubilee. Truth be told, we were supposed to be here this week to open the new Jubilee. Vile uliuliza, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ngoja tumalize haya maneno na familia. Baada ya wiki moja ama mbili tutarudi pande hii kukamilisha ile kazi mzee alikuwa ameanza ya chama na mipango mingine ya kuongea na viongozi wa pande hii. Some of the things that happen around in this country and how it's difficult for some people to do even the simplest thing a government can do on earth. Lakini sawa tu hiyo ni ya siku ingine tutaongea. The first time I met Senator Karaba, I was remembering this week when I heard he had passed away. Ino muske Fred Matiangi ko igure buna ariko baga kwana litukuligora aseseme chweya ere kombe koreka na igoro tachi etemone asesemo ya siasa mono he spoke about kotebanga manyete okora siasa na okora serikali nigasie ngororo kulinde nilitukulinde na kwane mate Matiangi no mungaini ale to an extent naro chenga umugaka narora uyore the former head of president na ndo you are ka party leader sometimes yakaro ikakwanyoranga igoraya amblera umuntu naroro masikani narubwa nareta gukwana none karo kwa irwe mike kwara irangora protocol lakini wa munyorere kali amurumire ere gari ari no igocho yote bangero gakyara bakichune cyo yote bangero kwa jire mwabandi kwa jamake baate bagwa kwada bakechinya sinji tegerete bachumbuligerelie tirende nando manyete tokalruma ene pi abantu ba central ngwa ngosoka bale bakekura abantu ba central babwate kura asobonge nande mbanjite gwakekura abantu ba central nabo baraje kwa Matiangi geteke. Okay. Mwacho buligeli ntete ko so mugano olese front page ya gazeti ya The Standard nywetera so bwangegera togende meganende igaba gukwanira igoro yo murayi bwense ya America Donald Trump gwetera se kyombekeliye kurugunga United States Trade representative umwancho muligeli kene kyombekya nyare ko bagekwa gache bicha koro kige sunteke nene igoro yense ya Kenya so kubwatera na so boncholiya sabakaba bagokwanira asibono igo mwancho muligeli kera bakonyara ko bagocha abali bagoteba batete kubeka kibesi cyabona bakora kende yonsi asese ya Kenya niko bakomerana n'abakurumi bakoba rangeligo chaga igachweya no robotiro koro kingaki ense ya Kenya ase okwagacha oburuso bwa ibuchumi bakorekana guchikwa bugutwara umuchando ise kuligelia so bwango igatwara mungwano ya mukuru wa sense ya Sweden nera na chaga iga kibesi cya inchi ya nywa mache agote ali gusaini tenda yo koleta chi ambulance kagenda bagaswa ase ABC erene na sense ya Kenya marieta ya barayigeta akabe kwororo finally igale sekegambiro
ekiombeke kia United States Trade Representative na kero giatebire gokora ubunchuriri nense ya Kenya lazima umanyanyarere na roro mugano uyu senari nande bakwanira gabunga gokora biashara Kenya namba emo company chiri chigo cha gose investor bakonyoranga there is a high multiple level timadinga kinda bekase ke usi ina point yego yani tunogosuka kurwa gochia neri yaki kurwa gochia neri yaki ngo example kere simbo kere company ya chire nini Kenya namba ya mungu takabali gose ne kiwanja lenda seba baguchiko kolera ubunjoriri wabo gose ne chiadu abatete kwagacha onye ne bintu ba koimbot byachicha batokase bakoibeka kwa makonyoranga kanjoro goroga chikateli no chire barateba karato eketuma kugoseneri onyore goseneke gocha bono nko babale frustrated nko ira ni maega ke Innocent 2015 nto abugate story ya Chicken Gate scandal elia as a IPC officials mbabete mentioned as to receive private company ya rekorku I think Osman ya UK abantu bali nekagere mbaruete 50 to 59 million bribe bamanya kwawa etenda wasiti yoko print ballot nini papers you see ekaro ekineke gosekaro gendo kiligachi komanyekana chisi yo chirichia company eli kwende UK barabuye basi bitu arafu company yawe kamanya wakwa kwerende fine ya 2.2 million USD dollar party Kenya gaiga those officials no roche bako walkie scot free bono kwende report kwende nerega bate banga investors karoba chire there is no fair competition between barabune farm chirwete chikantri chinde echichira sabwe bribe baru because USA farm muno korwe bribe ha bunoganyire uganyirire seino uganyirire uchikoba gokubwatu company ya se company ya esiekwe wakwaralire binde binabiko garanga banyoranga karokende the climate gose kwende yako kwa biashara teli favorable and like a country bina kwerende Rwanda nkoigwa for register company ochake biashara it will take you 1 month ino sentimo currency tegana mweshimiwa manduku na gotebeti konyora a permit achake company yaye ya mwirete miakerenga aiga Rwanda tebete bwanko lakini gaiga yachete nearly 2 years onyore permit okole kwerende oigore biashara ochake ulika aba Kenya ochake korosi profit wakane tax yako ira 2 years in Rwanda Diana kayage nda tambe piki metenye tato obwate keregento gwachakire gokora egasi bo kwaralire binde na bibikogera sometimes no any company chiarora gokole biashara Kenya si primary sio nini asenale na roro mugano ibagata bagipeni kiare ngochere yabarakisha sijui taxes lakini igabwe arasi kiare if there is a country which is strict in taxes Innocent na Diana ni country ku United States of America yeah they are very strict na amagana ibango mwancho muligiriri mugano yugore CPG akana na bwe somera na koranga ninki kilike kabage kwa ndoche cyabutokire kiteke 30 na kyanda maiga yense ya masema mbia bono tagete tuyaliga ntogendo mutimo gotoko ira nango batebitule ekyombe kiliki abagabana abuna bona gana kirikya roro botirwaye na boigo mugabana bwe county elia ya Samburu aselieta lati elite itukulie goro emaiga yomonogerie bwe bunge muske Amazon King kurugo chikanga anyara ko baga kubwatwa nigo naroche abaseneta batatu bayimugetie ndigirunga citizen arrest kulende bakanyara chinga kichinkongo nande twaroche nga kyabeteka gokwana igatiye megane litochi ko batoko kwana kera twirene kurwa asumutimoko Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Umrena nabali bechinguru Erikwe manyabuna wataka kuchitana nye chiense Frida Kerubo Innocent Onyango
Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Tinduno bosombasi amate, ninki kere tokore. Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyo butindu. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Wachumuligeli chetre chiteke mirongene na ibere ase mbambia bono mugano nuraiga kulende ntaraika kuyokwana taete turaso ase Senate chwea nindoche Diana nere nabwatekagire tumugano bwi Senate asiboni gaba na 10 mo batebire gabarabumbarichi kwa bakogenda ase Senate na nigo bono gabanyare kwa bagwakubaini weje shiringi 10 aba million na umonchumuligeli batebanga ekyombikeliye kwa bagekurigereria enchira chibesi chiko bachigotumeka na namono committee yuye Senate nigo bono gayanyare kwa bagekobeka malieta yabagaba na 10 mo tene ni nande banyare kwa bagoteba nigo batakire gochiko bagwakana egento igorunye fine bataraba bagwikirana ase busibwe Senate gati yabo no mugavana gorunga Abdi Guyo oyokurwa ase county ya Isiolo Native German gakurwa sensemo ya Garissa nabo igoni ndoche Muthumi Njuki okuruka Tharaka Nithi Steven Sang okurunandi Susan Kihika kurwa ase county ya Nakuru na igaiga nindoche omugavana bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga negati ya bali banyarako bakorangeli gochia bosio bwe Senate kulende bataraikirana na bono iga nindoche nigo mwanchumuli watebanga abande bali banyarako bakobekirwa ebina negati ya bomugavana Anyang' Nyong'o Kisumu achila yako Migori na nindoche gaiga oyokurukunga Benjamin Jeboy Obaringo anigwa iguru Kirinyaga Abdul Swamad Nasiri Mombasa bonsi pimbara ikirana ase committee banyarako bakoereranga kibabere bagotumeka chibese cyabo kubwatekana no munyakirugo bwe committee yo kurigereria igoro ye chibese unachikoba chigotumeka ase chi county omusike Moses Kajwang nigo bona goteba nigo babekire a fine ya 500,000 ise kurigereria asama tukabwa ngo igatwarorire dramatic turn of events ase Senate abagavana bakoteba gutirese kyombe kyabo gya COG mbalichiko babakogenda busyo bwe Senate nabo igo aba senator nabarabu bachakire goteba bono gurutore summons mubwatu nabo igo chifine chakire go fly mwelio kera tugukwanera igo tuacha twanyoro mugano lelet oyoro mugavana bwensemo ya Samburu kwarocheli tukolie gorekera omo speaker bwebunge ya Senate Amason Kingi arwe tugochika ngabe gakubwatwa Sifuna n'abandi babiri bakagenda gotema kumubwata kagirete tutaraso asenseme yuru birengera byago timati osomo director ito nabwate clip kiri kikorokia igoro yechinga kikiri cyalinga
A very disturbing clip of senators malhandling the governor of Samburu, His Excellency Lati Lelit. So I've since spoken to the governor. He has explained to me that he had gone there to see the clerk, because in principle as council the only committee that we had said will not be attending is the committee of CPAC. But because of scheduling problems, they had put, one too many committees at the same day and at the same time, on the same day and at the same time for him. And he was trying to sort this out to reschedule, his sittings. When I'm told that the speaker announced that he was seen in the precincts of Senate, and that he must be forcefully escorted to CPAC. And then these governors, and I could see the picture, at least 3 of them, Governor Sifuna, Senator Sifuna, the Senator of Kitui, Wambua, and I think I saw also the Senator of Kisii, literally malhandling and even punching the governor. When we raise issues of extortion, intimidation, harassment, humiliation, wancho muligali ko iguru ino senator ino muteneri bwa governor munyakirogobo ugukwana ase chinga kichu unakwaro chikobwatekana no mu governor bwe county ya Samburu Lelit Konyara kabaga kumerana ne chinga kichingo mwekirari ngase senate chwaya ntagetembe kama buli atatogo cha sole gitonyara kabatokonyore kirenga litangani senate ekiombe committee yabikoro kusipa kikobage kurigereria mu county chigotumika chibes cyabona bintu binde is it on the right ikinento kitugori ugabara semendonge lento gendi ya kabere Ahmed Abdullahi uyuru munyakirogo bwe kiombegia Council of Governors ko igure bunago kwa nagabo aba governor nigo bakororekana batete kuyaga kirenchira yabo bataba defiant mate innocent, we are living in a country osetomanyata se ense ya Kenya iyo akabaga vantineri chiko. First of all, the Senate has a role to oversight the governor. Now when at valierly eni mwetu enganiga mugatume kaiga abo ase twarorire eni beyu yakoba misuse twarorire enibo yagosoka kurwasi county yagenda wakole meyeka chinyomba chiabantu twarorire enibo kegosoka. That is according to Auditor's General Report. Tali Senate yakole kwerende barabwe babwate auditor report yagochiche Senate yata bama oyaruseti shilingi milioni 3 milioni 4 akashikugora liugalie Christmas kwarire meaning a Senate nebwenerete tubori chibese chigaba mokorusi mokokorera APCD. Is this a priority? Because at the end of the day these are our tax payers money. Number 2, chigavana lazima vatendi ekwerende CPAC meetings or another parliamentary committee meetings bakorangirwa. Onyo mondo karwalit rero nkoye gwole brief, but that doesn't mean omisi rero omisi mambi omisi mambiende. Chigavana on the other side na barabu ngana nere batebire ntoligo cha committee eyu because of extortion, witch hunt, bagotosaba liaki kwarire bintu binebyo. But land innocent, the rule does not work that way.
ntoko gosana naye ongire kotini omaya gochaka goteba nga yaya no na goserete ndane ngakigete mwa mugwata chikondiri gokora style wineyo ba record statement ye ase police batebe nga ntwe karoto ko ndagari toko koreki toko barasiti ye which hand go toko sabwe bribe. It is the work of the police bakola investigation bateba hapana chiseneteji mokoleta igana because na barabu mbali above nini telo but gente que yakolekanete ase mugavana oyo lelit Samburu ekero chiseneta chiwatembuti kumubwata ine gasi yabo naro tikakorwa mupaka oyo ochikokora egasi etayo egasi ye senate no gotebi inspector general of police oyo noyo okalireki wangire go chiche kwerende yaito what do we do you can be sued omonto oli abuga twegere senate etumieli chikori aya etebe bono egento keronike you are not mbali go imbichi chigavana gali they have powers bakachoko imbichi egavana ngakiogo chikobwa to monto nini physically aya no mo police no bwate eopi goseli chikeliri opi eli gotumekaga ikabju kombwata gosagotebi innocent omusigari ache kombwata kurumwane go ikoge ndo report atebo monto oyo nango serete igana oyo weopi but even the Senate does not need the AOPs just to write to Inspector General of Police umuntu yabe kubyara no nkuru asakale Samburu choya igentogere guturuka citizen arrest no nyanaye no manyete ne tabana ba senator bo Kalisa Bwalia montekera mochire na moko mubuguri mumuira sigeta seni kyabanyanyimbo what they were doing esilichi konkera oroge gurugu citizen arrest is careful enchirolie erwanirete nenchira akorete of course turagosa inside parliament innocent inside parliament do privileges ingo fefa chire te Samburu governor because what they did aseta yoko ira the senate chiga bakote whatever we did it was within parliament whereby abu at privileges ngo favor the same privileges ngo favor chire te Samburu governor no na gotebinga egente kekere 2 coin chikoini berese sebes chwea abantu bose bwensi egeseli chiko no nyoko goteba boigo privileges nilieto mweshimiwa at this point a crisis inkera twarucho mugavana oyo mugotama ku senate not along abu chirororo obolire tangasirwo obolire mo senator aminimo moteneri mo speaker tebire bwatere late mo mondetere pa moro liro libono barabungo mo bwata barenge bamwirere mo senator achiko bakagwere liga kya gutaba gaki chingagi chinde no nyago teba lindenga nabwate nabwato bwende bwaya and all that how do you find it wrong the speaker of the national assembly or the speaker of the senate abwate powers chi committee chiri ba kole kwerende bago ikaransa the committee chiri cha parliament echibwate powers equivalent to high court abwanarete ali kere inspector general of police atebo muntu oyu mokore igana within the law ncheto ko ngasalt parliament igali asete yo mate court teyo ko irato senators mwancho muligeli they have privileges tiga ni Diana Senkwane yese mambia bono Diana totebyango megane USA gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Daily Nation ni ndara magana yugwa kwa governor korinde onye bukunganchira ngenda semigano enderoro aigo manchito murigiri antu bwate nabatebigoria Easter holiday yire mambe tubete innocent ose kuyariga niri kwenda Mombasani no nkale Mombasani ngale gasiga iga chenga ndori Mombasa se uno wakirire go tubwate namna binda tingaineri murigeri amakonyo rangi akiri ne konyo watebri ngwana kwaringe pipeline muina kumye muntu yole gote koda Mombasa watete ngwana kwaringe michikana ngwana kwaringe ase aba sister bago south wati bamino bakorangire toro machito morigirega kero toko kwana litskoria Easter tokumengwa ngachiyo teri korasi semo che county ya Mombasa kukira boniganiga abantu bayiciroro chinsemo chamalindi bagoti bangabageno enkurwa chinse chiskoni go bachire go chengera litskoria Easter ngano mugano ra somera sigazeti ya The Nation page ya gatatu no yetima itigo sai no yariganiti ochigo chengera eritikeyo kurenda se page ya kabera nigo kwanira boigo gotagurwa we chiro ya Gikomba
aigo manchito mulgira se gazeti ya The Daily Nation nigo bagukwanira igoro ekigati cyagite kikanyara kigotagura chibulldozer kigatagura chichiro echire igose ebibanda byarenganye norocherolia rwa Nairobi bagatebanga abantu abange wikira boniga nigo batigire batamaitinga nkibaho cyokoro bonchorere baba bagukwanira igori echire yobuna yachagite manchito mulgira bagateba ni chiro yachagite mwaka 1950s funaga chiraga kekolende egachega chaka ekagaliwa obo nchole bogo chaga kolekana hasibateta chisemo chaka mkunji pumwani ne chisemo chiri chabete chigotagurwa nabono nigo baligere tugo chase esemo ya isili narobata itomachito mulgire banyale bako beke chira yemo era nyarige kubakonya aba nchole chisemo chibagotebanga chisiwe Justin Semecho ne ubi niwe gotugutwa senchirerembe gento kwikoirera no enekere mbulego twinyinge yetoigo yaba yekorento muchanda Semecho kolende abamenyi bechisemecho nabali bakora bonchole nigo bagoteba bange babo tiba maitias bago chikogenda sibate biunga mbachugwakana chisirenge chuchire chisirenge mwanchito mulire bagoteba chiri busano na ibere asichiyomba chiri chiko chikunyara chikuwaga chikorende mora ibwense gatebire nenchira yamoyo chikorenta moncholia naboigo gwetania aboncholia chimisano mbachikonyara bakonia chinsemo cyabase digosiba koni ibintu byabo asinchirengi yasatebringa nechiro yekirera uchikunyaraga kwaga chagagu panyora machamaya nabegasiba gutuguta etakataga yabo manchito mulgira numuganura sigazeti ya The Daily Nation page ya kabere asibago bagotebanga echiro ya yekomba nigo yari kwenda gwetania chimilioni ya 53 asichire cyo nabogwe somera sobagare CPG ya kabere Wanchu muligereri togendrete kuligereria se gazeti gaigase epeji ya gatatu ya gazeti ya The Standard muganororo gukwaniranga Generation Z Gen Z niko bono baye muire kogenda gubikwiga kire kibese cyabo ekyo bagoteba niko batete chiko bago chitumeka samatukali busiga tibintu biri batagete gukora no kwagacha chinyumba cyabo banyara ko bakoranga banyara ko bakurubiri ubugima bwabekera bachiko bakabago ikimyaka ya retirement baliko nyara ko bakuruwe taxi lituguruke taxi mwa black tax eyo ko nyara ko bage kuruwe gwa eliuma etetemanyikaneti anti yago rwalire kwato mebese mungino mino igure bobe kwato mebese bakale ko tebange ke goli kyo mwelio kiratokege gokonya abayibuli ne amate nabo kirabe ne kikya millennials umonchu muligeli aiga niko bakale ko tebanga gwikira boniga umubaro bwe 20 noyo na batano noyomo bwa abasayi bali bakurunga Generation Z niko bakorekana baso ira semirimo kulende niko bagendete ko babako gace kibese cyabo gucia asamatuka abusyo egento gatia batagete no konyora bayaga chirenka yabo banyara ko bakonyora kibese cyo cya kibyasara nabo igo banyara ko bakoranga kibakonyara ko babako bikubugima bwabo biburube obuya kulende se ekerengo kilikendege korokya abasayi bali bakuruko usobona tigatubarukabaga abasaba gotu ba bali bakuruko millennials merongene na isana nemo asemia niko bakale gotebeka no mwanchu muligereria bagendete gwakana makabeso chibestiri bako babako bugulia na gokonya amate yabo bana bamwe bali chiskuru gokonya abayiboli ondoro murwaire nabono iga sibakale gotebanga abasabu baraba Generation Z gati bintu biri batete ko bakogora niko batete baguri chisimi chingiya bagure chianga chingiya banyara ko bakwaga chenyumbe ngiya bakorobelia amatukale go chibosio ekera imtuto gendete ko bolinga gasimi gechiri buiberenka ikali mino senta gwara wikonga nsire nkwane soro Diana gaki no boene ichwe yanga kiro chino boene maete ini research yakolire chwa kwa teba yesu kuseno obo maene timba bekali swali lya obya chwe no maina basaiba jensi bataitiko konya bayibori niko bataite bebe kire bintu byabo byo kabataito bogimo byaba barabubo ogwe yanja obo maene kabisa ogwe yanja to tigera ubono tinde explanation you will remain Chinese forever chaya wale responsibilities are coming in the end chaya njetaite nkanaro maybe ingenda ta first born angle na kanire point ichuya ngotebanga tari basayibons bagency abande mbare bagachira abayiboli mbare bagende tokokonya abana babo bamwe abo wakana chifisi no responsibility ke gocha egocha onyorenga already ngwacha kete responsibility obuya bwe ekero gukwana igo ni study yakorete bagateba ekera bari bere bakoligereri 26% bali basoire se workforce no bali rabo
abande bakareko kana SSM ne bagoteba bakwegakire ibintu byabasama tukabucio ayese nyencho SSM lietigaritera toke go 12% no orabu bali bagoteba into togendete gokonya lakini bali aseki areki kino abange bagoteba nga intwe aba wajisort nchetiganyira ubuli gochimambi chibesengo ni uchi arenge gwateba kero mutinyi gotumira oro muibuli chweya Generation Z mangana itebugati naende maite Nine point icho yanjire sana. Ligere liegente kigana mbemo. Who are their parents? Millennials. Baga millennials of course. Baratoke ngaki generation yigiruka boomers. Boomers. Yes. Ineli. Kachenta kama idi. Boomers sibono bari bayikire 45 go chigoro 50. Today 50. Labwa. No. You classify Gen Z from which year? Gen Z to go from 1996. Go 1996. Gotira. Bora nyore ngatimbuga tibu maene buya. But I think 80% nechi bontao na ndena abana ba middle class. Lakini nchoma itali bontao. Lakini also no chiete school. Unaona kitu ngero tamenta gabu. No eba go sefu ebese mbata gete obuya ne binyugwa. Ngakiaro takwana gabu. Toko bisa watora liyo kabune ngasete lige. Ebiroro yarenge kisi county that. So actually amagana yogo konya abibuli negento kebate mizizi kurwa se pipe gote gutole guihona our parents na ndo basike timanye tinga no nyore blessings yo ayo gukoragera na Europe omubuli ga uga chandike tugusata bugatikende onyo bokonyu boro na bogo konya lakini onyo muntu tataiti no atone legend sibo even no millennium bali batali gochiba inyora baibuli so negento ke okata crossing ngomanye believe era toke mabu lakini abora nyore kero kenda baibuli ba chenzi abange nabantu bali egasi gose kero kende bali taji kurwe gasi okay chweya kera kwari ko bagukwanira generation ya chance pibuna chigo chicha mwabekire so na rada yano go put into task awa tebi ngoro boti urubo bulimo lakini kwa matebi ya statistics inchiroro Diana ngokoro lengo irora abana ba mine school no bwata basani bawo do they do the same thing my friends once generation yao bari be generation yani ukonya bari so wira no mokole research burungi Diana upingire gente for the first time naroliro kuanchirana nga mbaroro ito millennials tigatora ngangana na makabeso ngombe ya ruali ngo tumuri siringi 200 ya twalire kebera biri ngambe kikurwana 200 bosa mafata nali ago kongwani baka 1800 asini ni gwate bunga manye ndira na atomete 200 ng'ombe ngotwerwe kare mete ndoje ngajiria bandiete chirocho ngotwerere mete kagusi asini ni ngogenda tuli guchikoba tugukwani muswatyo minto magorae na munyara timbu atifea tumirange abesenchire utumule era ugatinere nere gastogo current generation millennials igoro tiga example Diana ke igoro prata ya nene gatwete chinzi aga kante byorosire akamanya gukora nkukonte binkwale gutuma kende paka ba nindengerere tinge karo kwarage iri chiombe naenda comment kende okay ntendo che aminyo kire sana gaiga moncho muligereri kwa kwatuliri bagatukwanira igoro yaba abagavana n'abaseneta ngakibiko babigokorekana kera bono tuchikoba rero nawo mugende itugucaga ya studio page 14 na egendo deliberately ebine birengera lyumungwana yo moga igokurukunga Changorok Joel igaro mu lecturer bwa university ya Moi erega kwirane liribo lyo yabana ba generation Z agoteba abana aba bae wifi bali gusumbwa ba omuzinga bali gusumbwa birengera libyo kurobelia matuka mambi mbiyo agoteba abana aba nigo bali liribobe nigo bakonyara kwa baba kwa pambad nande gagoteba nga aba n'abana baranyara kwa bakobeka no mugiro bw'endagira ekera batagete banyore ebintu biri bitagete bikirane tu
twagatebigu nayo koruragire gusitoragira egento ngerera iteyu yebete etamenta gabu list yeyu aba complete mbali gotogonyero ndabuga bwa yugwete wategara bako gedumugira bwindagira ngegera egento kiri batagete nabiko nyara kaba gigwikira da chwe ya chegairete da right semiganiri roro menene erigaiga dayana nabwo atumugano getinkagire turingese gazeti yaye ya the standard oko ngaita ike ya monye kwanire yonsi the nation yes aigo manjito muri ya gazeti ya the nation yana rairo mugano innocent yaganyete oroni maite nayo ganyete yanyo chakire kore igoro yechi nyumba muna mogo kombo image oyino rongo kore na ande don home manjito morigereria ekinyomba okombo enyumba gatera gore gotera ganyo chakire chweya nigo kwanire igoro yechinyomba ase ensemo ya don landlords nabige korokwa don home wase ndoche Michael Afula achieto roma chito murigeria ari korigia enyomba sagete komenya agatebanga agatebwane landlord aigatali bajaras baganirio no monto bwate omwana abana babera actually no mongina nani no moga monto bwato family nero ganiri go swagagu naboiko aschisemo chia Kisumu nara bagoteba ngatori go swa na bana more than 2 naboiko tori go sonye kole bajera eneri chikole landlords dichikelioro na hararo lilo chinyomba kweta lakini don home rinde gisensa igana baba mokare kwetera hararo lile chinyomba kweta naende njena bongo bwate sichi landlord 100%. Awate banga bumba liko chanda kwa kana rent. Doade pachera na be wakana rent yae. No upfront. No upfront. Lakini ase naro kogenda otebigu aye nichi bestiao ira na buna wacha. No nywa mete yaya. No bwato mwana yaya. Building ye toligosoa onye tokoleti toli family person. Irana neni veyu yao ondoligi orino konera bana ya tigata Diana toenda ngora maete abaiboli ngoikere onano muiboli abwenerete aikaranze nyomba arengerere tinga yago chukurusie school fees ngaki abana abamenyokiga yama akonyora ayogolete eretiere saki atabugoli omusike igolete Monday mambi ochande tabante pro ande chingere chichiabo chikali kubwe nyenjo toli nabantu kuogererie music diroli bono mende rande ndike ukopoli it is my rent it is my right sene right ya kwa manyora abantu group ya chenisi noire mobogoleti amarumu mosage chirong mogwete kwerende ime mogo chikokore kwerende chipati botuko oyo bwaterenda bana chwe ekida tegerera buda gwake bekaigo ndabakirego metise gwake sabu squeeze wifi ebole se plot rina macha kabulire twabuli ngakya abura wifi ebole chite ikaikomiga chike ate konya nchi go chieru chinyumba na beno mbeyo era samba ayire arebe se wifi ko bekira innocent aya tegerera ahora yo sobegete derwete so samwe Polende chaya narayu bagote bango yo bwate more than 2 kids kwitani abana babiri ne barabu bari kobeka sanitation yengia se compound yana ate iba ko controlling koyo omuntu osokana akagubige na baroche test piningeri lakini ogaketege nsabu gekogarana nabo bakorwani mpaka chi nabo bakorwani mpaka chi watchman kero watchman umatege itagari na atebiri okorende estate eyeganega nero amachiko no njenga gache nyumba yane cheni simbago so abona abantu mambi bawo koira ko team simcheza mbako gotiga bako go ikibosubye gambe twakoleira agura kiri goita togo bako go ikibosubye gambe okay eito buatu gosomo emetiengete sitamenye bosa Oikatomenye mitinye yuchwa ya kana rasoma innocent page ya 5:12 ego kwanere goro yeri goririe chibando lya beire rigo ke abono nigo bako abari mibeke meri ki chibando nabaiga boncheli manchito muri abono nigo bagusaba ichiro bagote banga chibando nigo chiagure rigori goikachiri busato ne chimisano na isoto 300,800 manchito muri nabo somera page ya 12 baiga igagando chaba cyber agency nabaiga victims bari babete
bakonyora chingoma abandi bagusiria magima abo chinga kichyo korobekana imensi ya Kenya bono nigo basabire compensation ya 2 billion abari 1224 nena nabo gwesomera se EPJ yikomi togende ase katuni semambia bono onchumuligelia yande nabo konyara kabago gwesomera na mankarororo kotwara yakunire asobwinge EPJ 12 ye gazeti ya The Standard bagoteba ni lazima iwak ngogo kwana no mugavana bwe county ya 047 umuske Sakaja igikomba nigetagoire gabegete gutwa gabuguritie chuba ya ekenywegwa ekoro kinga ni power wancho muligereri nabo konyara kabago kuligereri katuni echweya mugavana agateba lazima iwak kabuguriti lichuba libwate kwerende mufinyo sasa itawak power ni nini itawak maite oyo ndeke with a very good nini chislogan yecho ikarale go campaign Nairobi itawak yani the functionalities city nini party ebindo bero bya mugasi ukiri ngwaro che flats buna cha makoleti chia mubekire kwerende bintu bine takataka ase kubyanerete ko bochagwa ase kubyanerete ko kobekwa wa mwasi ukiringa ndora kwarabya ase Nairobi City County so hii tawak timanye tinga kierelirete dine kenyuwa gosene kenyuwa unajua pondo very drunk na tawak maite egentongira bagoteba nga kenyuwa kiralia wo signify ya korokenga is actually drunk with power onyure paka chinguru chia mubuchero boraiwa mubuchere kirendo giasoiro bongo bwaye nande kibatitingo kwane kiasembe turatigira Diana sasa yake bati watatu gekwana yangiria monyere sauri igoro yaringe full day na wanale ko mokonya lakini sauri yako monyera ibieka tigangire kibati ase gazeti ane katuni ane gotebanga Senate kindly cleaners aigandoche na kurwe Senate ya bakoleta igagotebanga never aigo manchito molgere andoche ne bichaye bunge aba senator gaiganga gitina aba governor bone bataite babe cleared washing machine actually is a collegial Senate iyo chuli kiabo imabu ne washing machine Council of Governors says governors no bara bataba to see sana to see gaki to see kindly okubaligerelie bara nje bado nonda se Senate tya basibigwe na bwalo nonde toirane back to the Senate a Senate etumie the powers babuate the powers to make to tell Inspector General of Police buata abantu abaiga the powers choko baka chifine the powers choko baigolera nini trials go say proceedings chiriba tekile this governor is unfit to hold office deputy governor ebe sworn in egambe taligo cha kubwato muntu chianga parliament isikogali that is my stand mwancho muligereri na igure musimamo bekirugaiga kolende ntwale kobeko musimamo twale gokwana chiabeire chitaika 13 chietre mega chinsaibere asichikazetira twachira sege kakira kini mwancho muligereri kakira bosyo na etokorangiri gochaga igase studio totebi uligereri embu yabere gekorekana kurwa Senate na abagavana ototebi ngikirike wente gokorekana gekogera umwana inchi rituko kira lituko nero konyara kabaga kwa igwa bokoreri Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi omwancho mule Nensoko TV ngeta sengiye Nensoko TV nibwatira senge yao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubeka tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni gongoro perpetual
machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomogusi shauri zangwe ngararo moijana umuntu batera mabwari Murigereri bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira ritku iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikense yemo ya butuko wakorire emirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria bakaliya omotoya kabwatwa ole bakaliya omotoya kabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo ya magenderero asama tukabusyo na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba niga alenge omuseneta omuchorwa wekiama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo goika kaurwe kerugo kyaye kyoboseneta asogotenena nomugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetagete omusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu yen Soko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV uboroso womugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries
currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eje Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Muligeli chetire chitaike 23 sembambia bono Diana nakorire gintu kiria musaba seneta go baringiri tukuri igoro esiga buna twakwana bagateba nga bono nigitakire abagabana bande bakareko genda seneti bateba tudikorore senjo timbwatie birole narusire birole biyane daratema gose nindore sembambia bono tutete ko batu iboli dinde lyonse majito molire utskonyara ginko boli innocent angira ni tatebanga tarikorabia aligererie bitabu ebyo ikiagera nigebire birorenka igonga ari tukoria ro majito molire bunali geterara sensa ya WhatsApp amaboli ali togokorentera nae bono molire nae ali asorenka mwao rusie birore timbanye tigo seninje sustain sigike getambe itangani mwanchu muligeli totete kuligereria committee ye kuligereria mangana aya kurukwa kurunga Senate Public Accounts Committee kuruku PAC ninki keliri tangani mwanchu muligeli ko bage korage ko nyara ko bage ko twara oboene buaye bugo scrutinize go se kuligereria na koranga ki county chigo bachigo tumeka chibes chabo asemirobeli yabo aigo boigo mwanchu muligeli baligereria bitao bye nga kibiko bikororekana nabo igo banyara ko baharangiria nonye ne chi witness go sabantu bwate oborori konyara ko bagwikira nabo sibwa bana bakurangiria gati yabo barangiri no nabo basabe serikali barangiri bali batene tamashirika ao nabo igo barangiri bali bagurunga state agencies se representatives nabo igo mbatake ko manyu
bwa siuli bwa kiregento buna geko bagego korekana na omwenchu murigereri babwa tobo ene bwa bobo gutaka konyora roboti rokoro kinganki keligendete gokorekana ase chinsemo egento keroro omwenchu murigereri mbali konyara ko baba koena na ekirogo kyomunya kirogo gochia ase omurai oli okorwa ase semo ya serikali gosomo seneta ochikobaga gotenere committee yuga kurukurwa ase serikali chingaki chinyinge igokonyora libageri rikona no gochia ase bali bakurukunga opposition yabamereri be serikali na lira abe bujage ko rugwanchirira na kubatete baba ko bakurusioro mwanchu murigereri ni gobono bako bagakora emirimo yabo asobwamo sana na kubwatyo chiriboti cyo Auditor General ekibakonyara ko bakorigereri nabo igo mwanchu murigereri nega sili bako bagakora na aseli tukuligoro ntwaroche ngaki burukushani gose ngusana na yale nga sensemelia ye senate mwanchu murigereri tukara omo governor bwensemo ya Samburu lelei buna twaga batogo korokia sensemeliende buna betega ko baka ko saga no litukuligoro kurendo mwanchu murigereri ntagete toigwe omo senate oyibuna amini mu governor oyibwe ensemo ya Samburu na yarubuna aganya tukabaga koiraneria maiga yo kwenyora chinga kichinkongu chiri kwara no niga igase studio choyekera twalenga sesemo ya magazeti ali otebanga citizen arrest abuno tutete uchaka kubiko buruso kurende tigatura igwe nkwana yae nayo maiko bagakorete birengeli bya guchaka iga ase studio. Who I am, and we can square this thing as men. That I'm able, but I will not do that in front of the Senate of Kenya because I respect the Senate. That is an institution of the Republic of Kenya that I will not want to place a bad name. That I want to do. But I'm ready to face Sifuna and the rest. 3 of you. I don't even need 1. I need 3 of you by myself outside the Senate. Look for me away from the Senate. Let us not put a bad name on our Senate. That one I won't allow. Today, what we did is unforgivable. But I ask you guys to move out of the Senate. Look for me. I'm going to have to stay somewhere in the restaurant. If that's what you want, let's do it outside the Senate of Kenya. The Senate of Kenya is a sacred place. It is for people who are mature. It is for people who represent the Republic of Kenya. It is for people who have all good for the Kenyan people. It is not a place to fight. And I don't want to fight in the Senate. No. But that one doesn't take the fact that I'm a man. If that is all you need, don't come 1, come the 3 of you. I'll deal with you. Dayada kwegule atebanga soka oje sikomonte biesto kumirana tintagetio yo mugontagete mwensi batatu mochiche chikunane kurenda se senate igagoteba nase maskani sana tatagete ko bagakogendera gokora igentigiri kurukunga ingusana neboro wanchu murigereri kwarigereri byonse kwaroro mu governor bwe county ya Nairobi omuske Johnson Sakaja nerega kuchaka ko bagakorigi n'abanyanyimbo ngahito mu director ituguna kuri yali clip kurende asema mbia bono twakwariganire nayo rwe birengera libyao nga kyoroche senate aba governor ngore asese mendonge nande ngikirikira abege gokorekana abaraya bonse nabayito mu senator nintutoko mu choro mu governor nintutoko mu chora baki bamenyire gose are they living up to the expectations sese bintu biritoganetie banyara kwa bago ikirani wotwakire namba ya gochaga igase studio namba itere 0788666663 no wotwakira gochaga iga ototebia soro keyeli ogire TV ototebi nkikeli yoroche asense me yobora iboli ngubuna kwabere go kuburigereria mugusito ni mate no bwate birengera byago gese mambia bono twakire simi gochaga igase studio ototebi ngakyoroche seme yuere Diana gonte ngoro lire ya moya achire tigango turegu Diana bwatango totebi nataka ngoyera kinanyora ngibirole tobegeti the other way nachana na irani kana Soka TV bwakire Soka TV bwakire bia Diana Innocenti na bwana Chwea yo matu mungane muti ugetutu chake nyakora nyakora mbiere nyakora bwakire se abarenje ntubwata matanga gaki anti yetu ne tusirete gakeremensi yake muntu ojaru Ono rende gakine ngwana mukunya gotwari ne ntubwata magombo tonde tukomboresa sense monya nyakora nyabangeiga nyakora tusetu mungino monene bwekenyura kili bono rende tonde tukomboresa okay pole sana asante sana ntuna nyare koteba Innocent maite ngujere aro kanu gusukwa asibiongozi byetu bya Kenya asesene yetu ngokora bali gashingiya ngoko ko basite kibesikie county mye chikutumeka
yakeroba samunirium egabana eke asebikao eba eresenga kimatumisi ye county erigose irrigation injiro chubukurumia aseti county kyabo baba ali baga isi time becheresa abangenera nyore report ku ruwe executive sibe county bonzi ibya amanye report kayo kuba report ni iri yakuba lakini morning ncheba kutumia kwa RSG gavana ngetini korora buya nyande egento innocent mambi umete senators kuna bono senator unyunga mburango tebango lijari kirogya county kisi county mambi ga kubate same na bayo tekokole muna bayo kole gaba kwa RSG abantu na bayo kwa RSG abantu we have into what the possibility of RSG abantu bari we have anti corruption because mbiro bya serikali biyo usikanze no kwa RSG bari ba kupusa pengine bari batayuchukua bia senate lakini enje bakoro kibakolete ebikembe asekenya asigasi bakora senate ningi ya sana nani ko batabi bakigise kwamba kibese kya mwananchi yatumikire sentere ringi ya nchi kukurumu asentere tabwenereti lakini nabarobo batwara nabarobo omoyo o kibinadamu baba time baba tabi onyo muntu obere samu bangire gwabia kako take request lakini bona na bakwa arrest ngwaro jenge muna sibuna bakwa arrest gavana jameni ngento kariga kolete ebija embe ase biongozi na ni generation yegocha ntege ntona anyare kotema bali geriri kibesikia mwana inchi kyatumekere buya yandi bakigese onye jira tumeka buya abantu buna bali bayirwa tuwa abagaba nanyo bali kibese bakurumire kibese kira niwa aseke kandi ya serikali wao so mfano bwana innocent ngwa rochega iga kero kende the former governor Migori Obado tia betenga okurumire kibese kinyinge sana ese familia ye family na abasani baye lakini up to now kibese ngeranete nilibuliko serikali ya auction ya mali ya sheria nero egutumika mba gutumia kinguru asama kokabo igo asege ko mati mungale moti mbuge tutu cyatinya kora biamono sana seli tukuligoro ero mochiri aba senator sekilia oteba lichikondiro lwenete ko bali gutume kwekero ko bagukubwa tumu governor babwenete kuruora boti rwabo onye mugavana okorire limo chabe gakubwatiwa igese mambia bono mwanchu muligeli na botu wakira esimi gochaga igase studio na yoru birengera libyao ototebi oversight yegendrete kurwa sese mailing akegende nande anene mono mwanchu muligeli tiatora igwa enchira sakajanera abaga ukwana sobwango iga nabodroje senetiere nechimbero sana totete kora igwa ngaki umwishimi wa sakajanera abetaga ukwana kubwatekanekera abanyanyimbo bachete service yayo. No, I'm here at the Senate. I came to the Senate to see the leadership and the members of the committee. I think you all know there's a long-standing issue between the COG and the Senate. And I hear that the COG has issued a statement. First of all, I am a very law-abiding citizen. I think I have come to this Senate more than anybody else. This year alone more than 6 times. Last year more than 10 times. I have come to answer audit queries from 2015. My predecessors came only once each. Yeah. From 2022 I have answered audit queries from 2015, where I was an MP. I was not even the governor. I have answered all the queries for the second administration, when the governor was different, when I was a senator. Until this last one, where the COG themselves had a position saying that because of these outstanding issues, where they have claimed extortion, they've claimed intimidation, etc., let us wait until those are resolved. I think as a leader, what for me is imperative, first of all, is to make it very clear, that accountability is extremely important. But accountability must be done in the right way, pursuant to what the law provides for us. And I've never had an issue appearing. Last week I was here, today different committee, next week, we'll always come. But that underlying matter, yesterday 29 governors were called, only 2 came. And those who came said they will not prosecute the matters. You have not resolved anything. Yeah? So there is a need, and I've spoken to the Speaker of the Senate, I've spoken to the Chair of Council of Governors and my colleagues. An eye for an eye will always our side. You cannot cut off your nose to spite your face.
we need to resolve that issue. We've been very much willing to go through that. The first 5 years of Nairobi County had disclaimer opinion reports, negative. The next 5 were adverse. My reports are clean, they're qualified, you know. And so that is not the issue. So singling out one county out of 30, for obvious reasons, maybe it's because I'm close to the Senate. Chumulio kwa iguru no mugavana bwe county ya Nairobi Mheshimiwa Sakaja akera gukwanira iguru yo kogenda busio bwe Senate kumaiga y'abanyanyimbo kogenda kumunya service yaye gagoteba nigachire busio nande gagoteba nga kera bakogenda oro tibali konyara kwa bakonyora kiliba bwenete ko babakonyora kurwa sensemi ye Senate asagara goteba mabuli amanga ali yakobaga kubuli gwichi besa babiri bakoyera neli nande babiri bakurikira boti cyabo igomba gendete gona ko bakubuli semambia bono mwanchu muri twakurangiriye kogera naye no mwana inchore ngo chorore abagaba na abango chororo mo senator egera tunyara ko batoko manyanga ningori ole sensemo yo bwana uru birengere byago utaliko bago twaro ubu abantu aro chili tukuri gorobo igo dayana o mo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna gatebanga abagaba na bali banyara ko bakobeka ebitamaso bakuru kwe 29 na kianda awa batebanga nigo batebire nga barombali ko babago ikirana se ebikale binane ntwasoma marieta asabande banyara ko bagwa kwe fine go sobwaini kiliale gotebanga ababonsi pimali chiko bakonyora chibes chuko babakogenda limirubili yokonyora gose obakorera kurwa se county cyabo parapsiri tukulinde ntutwale nkwana yo takumanya kurwa na so yorubusi no mu wakili kendi gyo sinta torabwa tesimi semambia bona Eren Soko TV Bwakire. Hello. Bwakire ngotokwa nere mambia bona. Bwakire boya Diana Elijah Maboru ku therapy. Abaraba na. Ndi baba bana. Baba sene tabako minyoki kwengenje bako minyoki. Nanda baba sane tatira basitezi abana. Batiye ko bayira buna abana babo. Nade batiyo to mabasikali abasina kimo ega baneko tubori umusikali standard 7 yiji ko muhale. Uri utakire ko mubwata. Aina mangana mabeti sene tajiko babo nyonga mami ndo bakanyiteno egete bako bakorera na bantu bakorera ubo. Okay. Sawa asante sana abange babwata ambitions. Ndo chenande totera bwate simiende kerengero linkiri kya bikiraiga oteba innocent governors innocent governors are not children of senators. Let not senators stop harassing them. Na wao kesho inakucha fanyiwe hayo lakini yana bwate simie tumakwera na suru akoro. Okay. Eren Soko TV Bwakire. Nsoko Bwakire. Bwakire. Oyipita munge gorukia manyumba. Ngaki munge ngaki ogendete. Mbuyande gaki. Okay, toi birengeri yango bia wese mambia bono. Innocent. Tigango tetu na mangana ya chigaba na jibu minyoki buna ba senate. Aba senate na bubara ba pemono kabisa babwate promotion area yo bukurumi bwe iguru site. Lakini kidogo ta umuntu n'umuntu. No nyori kare kero geria kia gwere kia senate. Naende uchuyo mugaba naro muyamono kubwa mu senate. Bari obanga n'abantu babwate promotion banywa promotion ya ubisati urumono sana. Bago saba magi. Babwate ubisati urumono bari na bwa babemono pi. Abatari umugaba na uchu mugaba na narange na se toriga ndo muligiredi. Lakini umuntu kurukumo senate bali na ubanyolire nali bali na baitire Kenya pino abone keroge igie senate ke bwenete kuruo. Kai. Ekina kikia saliri kabisa na nene sana ngonyora bali ekiara ke ndonge yobanya okora ke kiriyo umuntu okora buna kere sasa. Okay, biya baro sad. Wewe dadi bire gere biyaye bagataga baseneta. Obodege senate kyutari keroge ke bwenete kuruo kwanza. Okay, sawa. Okay. Asante sana. Togede seye ndonya Diana yachire Soko Bwakire. Eren Soko TV Bwakire. Aro Bwakire buyambwana. Bwakire. Buya kabisa ominto. Ngagi ogende tumwaka ndemo. Ya mbuyande gaki. Uruiga sambije rero nditongete. Bwara akire gabona abantu mbiya tole. Okay, nalibiya.
Onye na inu magenderete buya. Aigatwa minyokirie. Wono rende. Utambo kuigunko tebe irieta dynamics. Vinto bagoteba vinto bichenjanga. Bichenjanga. Asinale vinto bika bya change. One senate yomate bari legislators. Babe te amachiko randeli chiko ndira ronga. All sovereign powers belongs to people. Naboruva the representatives of people. Ande bono tigaba ntomba basa kunya tunya kungainana. Chiko kiri abekiruli abekiru. Aba senators babeire bakorua egento tokoruka Simon Singa genda leta bantaba. Bache baterinega igabo siboito. Batote bichibese chichi abantaba baito to representative maye nyombe yeime. Ose binte biba akorire misappropriations. Nga kivire ande nga kivikoba. Wono lende gabana kiya igura mangana anga bunaji na ndo obeire Simon ande otebi igura ndo obeire note tautinga aye. Inchu ase nyombe yabagaka. Okuwa nenga inkiki ya beta arogo singi ya kwanu eko era tuatebi we kere igana iga. Omugaba na yabwene takoba omuntu oli igoro ya machiko. Na ndo obwene takumanyanga lichiko ndi akwane tunga kikwarangeliwe minyoka. Karote venga kimi honde gaigana ndi inche mwale korangelinga kimogoteba. Na bali na baro buna bagaka bamotene ya lichiko liwatebanga. Ntunto wota ukobwata eyo ntutu akolete twaruete silichiko kya saba libwako bwata. Bakorete lakini singe chokweretire igitebango igana bono linde abatene tabakamya gosanginga yaya nande lichiko litondoro tobe litoli princess ya bantonga all sovereign powers belongs to people. Dakiyeko era bagu exercise powers kiribabeke ire assembly chiko. Nitetindo chiboko ngondo bwensi. Tenet tiyeko legazi. Okay. Na ende tigabashie oroge nabone roigekire besokie oroge na roshie. Okay, asante sana ne omindo semecha Sambezi, thank you so much. Sema biabono igwe kwa asesemo yaye mweshbiwa nekera betega kwa dali teba ngabono tochiko block chibesechio asesemo yababeta yango turanyo. Studio. You know, Honorable Speaker, the majority leader requested me and a small group of senators to proceed to the place where the governor of Samburu was addressing the press, so that we can put him into the precincts of Parliament, our offices here, put him somewhere. Please be heckled this afternoon. I'm in a foul mood. Tahazana, may the Senator for Nairobi be heard in silence. You'll have your moment. Thank you, Honorable Speaker. Speaker, based on I'm in a foul mood. I've actually been assaulted at the gate there, and I was going to get there. Mr. Speaker, when we arrived there, we found the governor of Samburu actually speaking to the press, and because we had asked that the sergeant at arms escort him to the police station, the sergeant at arms was already there. And Honorable Speaker, as honorable member, we asked him to walk with us into Parliament so that he can be taken where you had ordered him to be taken. One of his Honorable Speaker grabbed me by my coat. I don't say it's an expensive suit, but it's ruined. Honorable Speaker, if not for Eddie, I think I would have been found myself in a very difficult situation. Speaker, what we are saying is this. I think we need to stop making a mockery of this house. We need to stop making a mockery of devolution. We need to stop making a mockery of the processes that are constitutionally, required to be done. So, majority leader, I am asking myself, I personally am happy. I'm happy that I saw a letter from the governor of Nairobi saying he is now prepared to appear before the Committee of Public Accounts. But, Honorable Speaker, this decision to appear before a specific committee of this House is a collegiate decision by the
That is why it's no longer about our individual counties. One of the things that I agree with the chair of the Council of Governors for Wajir, when he spoke yesterday, he said, in fact, the oversight mandate of this House is not upon individual governors. As Nairobi, it is not only who is expected to oversight Nairobi. The governor of Meru, the governor of Meru, the governor of Samburu is also subject to my oversight as a member of the House. But where we differ is that the responsibility to account for them is an individual responsibility for them. My responsibility is to account to the people of Nairobi how I have been able to execute the mandate they gave me at the ballot. Honorable Speaker, the people of Nairobi have seen that I have exhausted everything, every single tool, including sending the IG of police to present my governor before the committee so that we can have conversations about those matters that we were highlighting yesterday. Speaker, when you talk about 21 billion shillings, that this House, not Sifuna, this House gives Nairobi 21 billion Kenya shillings. If the senator of Bungoma sitting in a committee cannot ask Sakaja questions about utilization of that resources, then how will I be able to convince you next time that you need to support me for more resources for Nairobi? So what we are saying is this. I think, honestly speaking, what is required now is some level of sobriety, some level of maturity, not from this House, but from the Council of Governors. We have had enough. You cannot subject this House to the sort of ridicule that we are seeing, that you come, you know very well, you are invited to a specific committee at a specific time, at a specific date. Muligirine nkwana yumo seneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna kwigule mnawo kwana agate abatalibo bisakulenda agate banga lazima bawajibike aba governor bachiche baerere ngaki ebintu bigokorekana ze county cyabo na umonchu muligirire semambya bono na etu akurangerio nyara kuba gukuru birengereri byao kubatekana nenga neyo ya accountability na boigo ngaki e committee yo ya PAC ekuligirenga Public Accounts Committee asa aba governor babeire bateba ngabuntu lyuchiko chyo amaki gago sabu nane twarari burukushani engusana ne kabororo asemambya bono monchu muri totebi nabo gwa kesi migo chaga igase studio namba itegere 0788666663 inere namba ito gwa kesi migo chaga Diana wante bichigende komesa tigangara kwa nanuyu Elen Soko TV Bwakire Bwakire Batajirigeze yanyandoso yangoso mbiyere Abokorosa. Korosa. Ona batagitwa ko le practical tanjiri ba mbali kwebere libono. Ona bana riko ko le kiera se to ikire. Abokoro rana bandora ba ke se ba korosa ba rana bi to bi ko benda bune birengere bya obi. Jeta ta tanga se ne kujere. Ekiagera keran kuligere ne keran pamba kuligere dia bi to ko ko ala bandora ko ne kana banda ambata ke to ko ba se ba. Dia maka do ke report di police. Ono ba na ko ira report di dos police ba na ko ramekana na se media ba ko ramekana. Ko sabu bare amai to ke gitu ta na ko manya na mai na ne rebo. E ko rambara ba puru nga ba sabu ko ra ba stele na ba te ba na ko sabu. Lakini je buna teran ngari kanan ba se de timbi amanda ba te ko epa. Bata kita ko epa amba bori wamba suwa na ba bori nga kiba ko tumeka jibeso je count. Kila kindo jimona bata kita ko epa na kiba na te na to ko endo nga gare ba ta ba mama je ba ko bori masuwa je ma ko ngono muro isi funda. Jirege abu tiba be kire kamati ba ko bori masuwa sana. Okay. Wala ba jiko rile ba dora na. Ko moro je sono moto ko kisi ma su ko bora su milioni na ka ko bori nga ye mutu tira kire tere ki wa tumeka te ko bori te ki ani ko be ki wa Yes, and a team here. The Gera, Mora, Jessica, the Libara, Correa, and the Valley of Suman. Ah, ya bien, no mono misto much. Elen Soko TV Bwakire. Hello, en Soko TV Bwakire. Kamati. Ndiole. Ndewe yapi? Wewe ni Sifuna au ni Kenya? Mimi ni Kenya.
Wewe ni Kenya? Tuko pamoja. Noinyo letenga mo onyango buna omorai na tebetenga abatuko bange na bayi. Ngaji abaire to maelio. Elibolio. Bona karata baigeti andi. Na baba kwa wangu tukosa ubale na neli yaki no maana ngo sa ubale li yaki lakini rende mbago tenenera gotebege ento abagana baba tumete. Igaba tenene bagende senati babolu kwa matwali batebe jura siaba na kibago kitumeka mbago to nichinda chioka bamago na gototebinga bobo ile kogenda bagwo bo kwenda seki. Bago kana li yakierio abu atwairu ekeri aterio mwana ingingana abu atentwe nkairu eseri senyeto nange teli yaki. Okay. Kamati. Osa senyeto nasabe tu. Igo abaseneta sensemo yawo rochenge mirimo yabo bagendete gukora sawa sawa. Iga sensemo yago abaseneta bakora imirimo yabo bukiranu. Emirimo yabo bukiranu lakini yenda abantu monde bwensi orobisi. Bakora rusi o montege chuni kere listoria yo tare rusi ayo manyane bonsi pini wai. Sana Kamati. Kai odegle ire mambia bono bosimama mogongwa. Yarara bwati Innocent. Okay. Ere Nsoko TV Bwakire. Bwakire ya Nsoko. Ngoto kwana nere mambia bono. Waigire nyamaje rero kwa mbochoke majoka. Jawa seneta Vegas ya ogwenda korobya kabisa. Mbora mbara bako watu kachibesa kuroja ya chikaunti. Batakire bachibuati ngasi kichia kire cyakorire. Na chichi batete ko manyama bulia kera bako buli. Tiya bachibuati muna bona chikaunti kibasha kiroja yo chikaunti gaiga. Okonyaga cyakire ko anji yo kwa cyakire binde binga muna bona mbora mbara bako kibasha ko maguze kibara saba chumi. Bariko babuati ngo mucyumbe kigwa twa gutumikira singana yangati kigwa kolire. Ase ground bona ko nyama atumikira bagitumika injire nde yon speaker kibana na bona kibanchana kuri munonya zande muna ukibubasi anjana kuri mu. Kibate kibabuato gete ko chianga ngati kichakorete. Okay. Ndeke no kuri risifuna ngati gazi azikuna nereriye lakini abantu baragwe bo mbiri mbamanyi ngazi yabonereriye. Okay. Kiwa kwa abantu kunga jia share tu automate nga uchonya mo bazi yo chia sekete ngati kichako kere account bakwa kwenda kwenda. Asante. Akira akore kabone ngati ba ko ari kindu jigasi ba ko batabwa tibeza ba tumaji beza nchigo ikai njia amondo beka jigo sanji ba beka jasi au muko yabo imi. Yababwa dikibeza na to amenga ngati ba ko ne ari yo nyeteri ko abadari azene tazibaru oreka ngati ba ko ari. Asante sana. Okay. Achumulili kwegule. Taskere nene guchia saba seneta bate abachibese chibuatibwe bamanyenga kichia tumekire batarabwa tukechinde namba 0788666663 no wakesi migo chagaiga ritonyara kubatugo kwana naye na ndebo igo tutagete bosiga to chiko batogotegerera I clip kyomo senator bwe county ya Kericho Aaron Cherioti ko kwanira rigoro yegasi senate gote bari mirimo yito neye bwo mwancho murigereri nabo gwa kesi migo chagaiga to kwana urwe birengera byago igati senate naba governor ninguri oroche boniga or on the right side kiregera dayana konyororo muntu ndara uyo ndara kiro muntu ateba ngoyo gari burungu uyo rige utetora bwate yitumaye ko batogotegera tokandira nyumutimuko. Ere Nsoko TV Bwakire. Bwakire uya. Ingo to kwa nere mambia bono. Nike na bugire ntangira magana ya baseneta. Ingo to kwa na nere. Oya ko kwa maki kurnya miyogo. Bwakire to chimotu bono. Amare batebanga. Abantu tokurukanga abaseneta bakorera atingiya. Asoko basaiti abagabana. Abaseneta bagofa saiti abagabana. Ono atiri gento kiria tole kana teigoro. Onyo moseneta buno omugabana buno olio Samburu. Onye kama yete tabuati tarari bese ndigo setaratwara magosa ndozi. Ingikia ko gera gutamata tegetigo ikase kamati ya seneta ayere senga ebiti besa cyaba najina kijitumejete. Gao teba garenge arangeri chi committee bere chikamukorekani. Gendera.
bono nje onkuguri era abagaba nababeire bakorosia kibakoye gukibesa bakulia bari gukora magendero buna bono nutiga kwanire county itu ya Kisii county itu ya Kisii iyo tutakiri kipara twao kibubira gita muise kero siasa gutikoera Ocho kanane kipara kiningi nkirigo eteka. Akero go ikaranso ere senga ba mitorinde kigutoko igurwa aje ezaba na yaito eko 40 billion omwaka ba ibi kibese kigo kikwa gaje kipara kirosi kisukuru kirosi yani at least no na machi aitira bana ingi abaikire. Kwamane ko kibese cyukiya gite nande gindi kikaira na gukina Nairobi. Bona abantu baitonto bwato muchando no yasaba gabana muntu teyo buna bono kimona itinko nyora ibaganji kubuli mugabana question umuntu kumubuli ne senator nyonka amurangiri gukiye senate amubuli akibesi kito cyatakiri kiri mikipara ingi gekorere pari tari mitu Niki yekorera school elita etu kibesa ya gaji birasi ya ICT kibesa kikuwa etu gitia korete umugaba no itate ni nate wenga kibesa kirimwa nyate ngabeke pase likinga niga ngabeke pari injingi summit ona kero kurangiri wotame to ite tigo ikanye na senate tigo timini nigo kibesa jumukurumete okay. Bona naija maoni ane nale batera baseneta ba korera singira igakigaba na kibulshi ya senate kibuli bwe amaswali kiere senate kijitumirize kibese cy'abana inchi asante okay mbiye mono sana kwegule Diana kwegule acha litangani nga bagaba nambali bana yabetirense ya onchokire nga baseneta bali burunge tebirenga tigababoliwe tigababoliwe amabolio kiro montakwa nenga nkikilia manyete semambi yabona monchu muligereri nigo chietrista kemeronge 5 na isano na ibere maige chinsa ibere semambi yabona kera togendete gutwara mujadala tugukwana naye otoye birengereri bya okubwatekana ne ibintu biri bya korekanete as senate na namono totete komanyanga gatio mugavana gosino mo senator na anemono mbare bali babwato bwane bwabo gutakomanyanga ngakiere na aye nore kwaligereti you be the judge uligereli ototebye namba ito ye studio igere isano ibere noti isano ibere sano isano ne sato asemambia bono gutwakira gochaga igase studio kurende ntagete turaigwe nkwana yo mo senator bwe county ya Kericho Aaron Cheriot ase abetega gukwana nabo gotogenda ndi mutimo kotokoirana togenda kubwata chisim chino. As a house, Mr. Speaker, why I requested that I be advised by my colleagues is because this is not just an issue about one or two governors. Mr. Speaker, when you have governors seated in Kilifi, enjoying expensive drinks, and perhaps doing things that you cannot mention even on the floor of the House, Mr. Speaker, then incite themselves that they shall cease appearing before the House of Parliament, Mr. Speaker, that is not a matter to be treated lightly. That is why I have been very clear from day one, Mr. Speaker, that if there is a matter that has touched the raw nerve of this House, it is this issue of the collective non-appearance by governors before the House of Parliament, Mr. Speaker. And I want to tell the governors, it doesn't matter which office you seek intervention from, and they know what I mean, Mr. Speaker. This is something that is non-negotiable for us, Mr. Speaker. Mr. Speaker, if my colleagues feel that a continued conversation on the division of revenue undermine our collective position of principle that respect to the constitutional order in this country is not something that is subject for debate, Mr. Speaker, then I defer to the wisdom of the House. I request, Mr. Speaker, that I be granted the opportunity to defer the moving of this bill until a later date, Mr. Speaker. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi.
n'abari b'Ekinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kirubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana magia. Obutindiro bosombasi amate, ninki kere tokore. Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna amaryogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 07 06 84 0844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichyobutindu. Eye Nensoko TV, oboroso bumugusi. Omwancho mulire Nsoko TV igeta seni gien Nsoko TV nibya tira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machine na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Thank you, Mr. Speaker, sir. From the onset, I want to support this motion by Senator Ledama Olekina. I think this is the right direction, Mr. Speaker, that we should take. I think, Mr. Speaker, after the resolution yesterday, we need now to put DCI, EACC, Controller of Budget, and DPP now on toes for the recommendations that we passed yesterday, Mr. Speaker. It cannot be, Mr. Speaker, I want to begin from where Senator of Nairobi left, that I saw the chair of COG saying that the Public Accounts Committee is embarrassing them. When a governor in Kericho, who is called Dr. Krom locally there, says that he bought a tissue paper, a single tissue paper for 3,000 shillings. Is it right? When a governor of Kericho buys, and this is according to the Office of the Auditor General report, buys a soda of 500 ml with 2,000 shillings. Is it in order, Mr. Speaker? Is it in order? Are we embarrassing them or they are embarrassing themselves, Mr. Speaker? If a governor does a housewarming of 5 million Kenya shillings
in Vihiga. Is it not they are embarrassing themselves, not us, we are embarrassing them, Mr. Speaker? If a governor in Bungoma in November buys 3.6 million worth of Christmas tree, is he embarrassing himself or embarrassing us? Shame on them, Mr. Speaker. If a governor in Mandera purchases seedlings of 55 million in a dry area instead of doing water tracking, is it himself embarrassing himself or us we are embarrassing him, Mr. Speaker? Mr. Speaker, if a governor in the COG get monthly, every financial year, and that is why all the close of the chair of COG was coming out. Are you aware in our reporters pack, we found that every county is paying 5 million illegal subscription fees to COG, a club of blunderers, a club of gossip, a club of impunity against the law and fugitive of justice. Do you want us to celebrate them? Are we embarrassing them, Mr. Speaker? If a governor in Migori is hiring what we call sangueñas to be the cheerleaders in a function, Mr. Speaker, do you want us to celebrate? In Machakos, a young man by the name Kyoko, who is being owed by the county 19 million for supplying uniform, is lying in bed for simply demanding for justice. Mr. Speaker, counties are owed, and the chair of PAG yesterday said, close to 30 billion to most of our businessmen and women in our counties. Businesses are dying, Mr. Speaker. Do you want us to be nice to governors? Do you want us to give them Christmas cards or love cards, or them to send them emojis of beauty, Mr. Speaker? We cannot, we should not allow, Mr. Speaker. When a governor, Mr. Speaker, in Wasingishu, Mr. Speaker, employs 765 casuals, ghost workers, who are paid manually, and most of them are used as political goons. You want us to treat them and call them the excellencies? Even if they are called excellencies, there is nothing excellent about them. Mr. Speaker, there is nothing excellent. When you saw the governor of Machakos, he bought milk and branded her face on the milk, Mr. Speaker. You want us to celebrate them and give them flowers and give them chocolates, Mr. Speaker? When the governor of Siaya, who used to pride himself as the working constitution, violates Article 10 on national values and principles of good governance, Article 172 on objects of devolution, Chapter 13 on principles of public finance, Mr. Speaker, and Chapter 6 on leadership and integrity, and comes and say, I will not speak before the committee. I don't want to be held accountable because some illegal outfit called COG has said they will not appear before the Senate. It's embarrassing, Mr. Speaker. And when you go to such counties, for example, in Wasingishu, Mr. Speaker, just quickly, they put 10 parcels of land worth 129,150,000 Kenyan shillings without verification. A direct, outright rip-off of the money in Wasingishu, Mr. Speaker. Not Kitui. Kitui, they are stealing sand. How do you steal things that God gives? The curses that will strike some of these governors are still doing press-ups in heaven, Mr. Speaker. Because what they are doing is very unfortunate, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mwanchumulirisa lisa tuchetire maiga chisa isate semba mbia bodo Diana. Kwa igule jisangwenya mchikaroro. Sangwenya njiro chikurangirwe misangirika. Mwanchumulirili kwa igule nga the working constitution nyonye gako buna chapter 10 ye katiba. Iwa kwa nege ndege tangani igule ni integrity. Yendege ya kamera no buwasi yoku transparency. Accountability kendi gyonsi wakora kwa boli ngwa kiwakora. Bantumbaro ko boli gentoga kiwakora kana. Rule of law uko bwatiri chiko. Abande bakali gwakana chinfo isiwete bakatumika manual system muna batebere. Yentoke ndawo kwaneraga bwo ino mo senator Cherargei. You may not like him oso mwanche lakini niweto bekire point yaya bataba good governance tuligerelinga kibago nyara kwa bakora ase njire ndonge nabo yokuligereligo saba na inchingo bekubale asogo shirikisho egentango kiri okatri across chi county chionsi ipi gatri mbokoge ndo so ichi asobo so ichi county chinde oberega gukwana pakote banga kibakale ko baba komenta maguri umanya gotebanga ni tutuko ba empara sin tutuko bakolera mamocho osena obagwe kolera mamocho moncho muligereli bwatera abono na ayo nyara ko bagoto tebye semambia abone kero kuligereli liberere ligendrete ebine bikaro bye senete kera bale ko bagukwanira eigoro ya abagavana n'abagavana barabugoterese kyombe kyabo gya COG no omoteneli obogorunga Abdullahi
omugavana Abdullahi nere nabetega kurwe oroboti rwaye gosiga gukwana enkwana yaye asa goteba ng'a enchera tukare koba tokwirigwa ekera tokogenda aria ase senate banyare kobana baro bagoteba ng'a inche nimanyete ng'wa obo tutukanu mbororo mwancho murigereri ntagete utarachicha turaigwa nko ng'aki omo teneri goso munyakirogo gwekiombikeria sioji nere abetega gukwana ase enchera yobikirana. I was just in a meeting with staff of both the county government and visitors from national government about these arrangements for the Madaraka Day when I was sent a very disturbing clip of senators malhandling the governor of Samburu, His Excellency Lati Lelit. So I've since spoken to the governor. He has explained to me that he had gone there to see the clerk because in principle as council the only committee that we had said will not be attending is this committee of CPAC, but because of scheduling problems they had put one too many committees at the same day and at the same time, on the same day and at the same time for him, and he was trying to sort this out to reschedule his sittings. Harassment, humiliation, and we asked the leadership of Senate to address this because that's not part of oversight. Probably Kenyans thought, that we want factual, but you can actually see how they are behaving in full glare of the cameras. So I want to take this opportunity to condemn that bizarre attack on our colleague in the strongest terms possible, and as a council we will be issuing a formal statement after we duly consult with all excellency governors. Murigeli kwegure yo no mo teneli wekiombikeria sio jokurunga Ahmed Abdullahi nigaro mugavana na ndene rumunyakirogo wekiombekio mwancho murigeli asiko irate abanga niko bono ye ikere bakare korra bakare gusaganwa nonye n'ichinga gicinde batete batigeru cinko mesenye ncho abaseneta babaganeti babe bakubabulia mabuli nande batebire nga barabu deliberate kurwa sensemo yabo ekomiti bakanete mbali kogenda nelia sipak nataka timati osento nyoro mo Senator bwe county ya Kisii Mheshimiwa Onyonga tatekora tema for the first time na ndemo tebinga tutagete kora mubuli toigwe ngaki gosena kwanire nkwani yu tigango torara gosena kwana gosigara toke arando nsiga Narona ringa sigita sini kemo kitoko tigatora tema ke tumubuli ngambale se headlines sese mambia bono karato kato inkwana yaye egera bebiya sana nayo mwanchu mulili nabo kuyaliga ni wakisi nigo chagaiga egera tobeto gukwana no igwetenga neliberera ligenderete egati ya abagavana na abaseneta batebire ntu ekitoko baboli nkelike bwa toboene nande na ino mutakere mutoiraneri elitonyara kabatogo kwana na komanyanga nkikiriga korekana ko ambakarekana gale committed somewhere oyebutoire akinende ntoche tonyore libaga na gukwanere asemambia bono mwanchu muligereri chetri chitake 14 maige chinsa isato Diana enkwana ya Cherargei ekonyolie nkakeyemo ekera umuwaziri ubwatakane tugu nobo kurumiyore korokwanga Amos Kimunya ekerenga kiyo mubunge wenseme inande boni goro mo senator okorukuboni halwale atebetenga Kenya konyoro busibori buaye na ndana mono guwajibika igoro yebiganje bikibese buna bigotumeka Kimunya lazima agende Cherargei nere kwigura atumiete lieta embarrassment ingekera toko barangeliga iga ndunto bwa tinyenche nde yonsi gosine gutaka ko baceceli gosiko baorokinga tibagwenereti basically ndunto ko barangeli go chagaiga batotebingi kili babere bagotumeka kibese na numwancho mulili ntwaga no bwaito gosine obwabo kero kuligereria okwanere binte binge nande bakwanerete igoro yobotumeki bwekibese kurende no Governor Nero Samburu nere ngwigo atebanga njetintageti tochake ko batokurwana nikaito mo producer itongwira nari chinga kinsinini anyara ko batobekire clip kikorende twakoire libaga nayo twakire simigo chagaiga
namba itegere 0788666663 ototebye birengera biago ni ngoro chore burunge ekera bagokwana boss n'abarai bonse tobegeta service mu governor arae county ito nabo igo mo senator abeka maiso arore resources gose enibelie gocha biye gutumika committee ya park na ro twatagete tonyoro mwishimiwa mu mwima kurende tomonyore tigo nabo gwa kesi migo chagaiga namba ito buna twagotebe ngororekanire se screen gabo ruwe birengera biao tunyarika batogokwana naye asema mbia bono dochi chigendete kubutuka sana Diana chiabere chitage 15 maiga ichinsa isatu Chamnyokire lakini ndo mugenda bo wake matho mugusiboni gamugondale kagendete una ko kororanga kya gukura lakini obya bwa squeeze no bamugondo esimia wona beogote na nyora bakusia bange rero gisime babwate bakebwete idia nambugate yale mugondali abwate type C nere serikali kali goteba ya ncheire igore no na abayibuli ngo iguto goteba generation Z kera muku igore chichina ne chiamaguri amanene abayibuli tubanganyi kurwa buri na barutu basoi type C asembambia baro twakiresimi gochaga igoto tebinga ngakia yoroche umugavana umusenator bono Elisa Seliso ninguri yoroche ogokwanira biri bibwenerete nande ngikiri yoroche barakore beta so kuligerelinga banyaraka bakobeka okogani kuri kubwenete igese mambia bona bo twakiresimi gochaga igatukwane soko bwakire bya Innocent bwakire na Diana hapo studio bwakire bya ningo tokwanere ombeda tikuru gaiga pipeline mbiyere pipeline babwate tebuya ya twagose tiratu mbura atatuwe tibona yara jiro karagana sunini abagavana no barayiga n'abaseneta no bare bonsi n'abarayi baito ningoro chore burunge bana ndote bana gaba bata bara ko ndo tsena majiko jaba rusia magozo onege ndike bata ko ruwa bundo je bana mbiya bakara bako babwanta kuranga uti meeting babwata banda ga babori kwa maswali Renda bamanya na kiba kora magenda za county ya bana muna bane gavana ya Nairobi ndoje bani kana yaro jai ko bomuve modo ko kuranga rugo bwanda kwanda obori kwa mazwali na kia ka na kwenda abantu banone bago pomore bamna bana ke komba ngoro je abantu basere dukuruge komba bono go zinyu abara ikia abantu bwate abana inji bakorera abandi kwanda abori biro mazwali buna na kya pomore abana inji gari ase ezo ekwende Biamono sana se birengere bya gukora chia mwerere gakwana pakokorerania yona bogo totebye semambia bono semambia bono totebye nganki kirororo nande mono totebye ngaye birengere bya umbire bye semambia ego monchu murigere huna twagotebire semambia bono ogonyara kabago twakeresimi gochaga igatokwana naye litororenga ningi tokonyara kabato ko igokuru asore semambia bono soko bwakire hello Innocent na Diana mbiyamure Beatore wana nche karengana no korra kwane aya ningoli tangani mujumbe uruli oyo nche Charles Mageto okay Hello ntukoigwete kendra bosi nche Charles Mageto korwa mabuko okay you know oversight senators baokora it is constitutional okay abagabana abapabwenete gwadia to the call ya senators ekirese kitu tukurutorenga kigotumika yake roko rumonta kwanga it is because abwata magoso abagabana tibababe sincere bache because it is constitutional and don't tell what kenda gutarira usako bisa you should not be facing the senators because those are friends constitutionally when they go gendra you get all accountability buneron okay the idea yo kwanga buno yache tago cha address media isiko esabwe go genda that is illegal nande nesa imiro bwenenu yabachikuliwa tu kabisa kinga kitu tueleza ngojere we receive the put people in office
Okay, biya mono sana. Tebire kura ya 2027 ngumubekere umugavana umuronge soko bwakire. Hello, soko bwakire. Ke yangeli yogirie TV nyiwete ngo na go stream. Ebirenge bya na biebi. Ngoto kwana ne. Hello, ni ngoto kwana. Ewe ko kwana ngene yaro kurukende bari mugirango. Ande birenge bya na ebi te bora geti gora tene tane jigabana. Birenge bikirano. Awe tanga ni wono una ono mugiye kana twe gabana. Ko ya bete tamo Senate. Igari ko wena we bangete. Aira meri. Kulengana na meri tsana tumege. Lakini bona ne Senate ne rumu yako la tenzi babuka ni bakumnyokani. Yaro redi jangia. Gete bakara bataba bebire birore nyumba mara batebe notebook eri nabu atebi ama byoko erere binte bimbiyo. Hello? Hello? Hello, ntokoigwete. Hello? Ntokoigwete. Hello. Kwamba koreka no bulire. Soko bwakire. Hello. Gendra waka oyo inamba ya erete 75. You can call again. Staika chitigalite ni staika inya tokoro murobili gwen soko bwakire semba biabono. Wanchu muligeli nabo waka gochaga igoto tebye birengere byago. Bagavana nigo babekire maiso bagotebe gunga toerere baseneta nabarabu nigo barorekanie ko tumeka chinguru gutaka abagabana bakwanesi bale nande batebire nabarabu nga ntorocho bukurumi mbole egatie ino gaiga ntorochi nga nenyare kane wanchu muligeli tigatore igwen soko bwakire. Hello, ensoko bwakire. Hello, soko. Ningo to kwa nere semambia bono. Hello. Kare kananga muchando nora bwe soko bwakire. Wakire buya omoralia Infinite. Ngaki kwa bokire. Njenyu gwete ya sound ende na bokire buya kabisa. Ningo to kwa nere semambia bono. Iko kona naftali meja. Kuwe county ya location ego kurioma. Umjadara umubwade no muya. Abaseneti baitu eto bachorete bachikorigire gose kuringoria ngichi county chigokora mbacheti okori musara bosa ngo babwate gashingi ya mono unabona mambio nyonka na kwa na mangana maya sana ku citizen iganya za mosesen ngoja saba gabana abagabana itu abachorete gake batumye kibese cyo buya lakini abagabana barorire igura ari executive bakumizi yose kibese bono na barabu berure gusalia bono tokanga mbobe bali na barabumbu yabarekera barushikuri igura ari barabungi batariere ige kiorokera likiabo bakiroche kere kuri national government kubata kan nebirengera byao Inkorera abumbu benda akore. Korera abumbu ya mono sana kuri kiseme cyali yo mambi ya mono. Nambarigirede buya mono. Asante sana mbi ya mono sana. Asoko ira chinga kina na mono ruru mjadalo ya tabirenga. Tabirenga. Ndakubolinga. Ndakolera ambo benda akore. Okolire bya. Bachumulide takemo etigalite tokoro burubeli soko bwakire. Diana twategerera maoni y'abagusi ba minto bakwanire birengere byabo kiro monte birengere bya yabo gatatu abisikire onye ko taite ko ba uyibo moelio mokogoti nabo twakira toteberende twakure no mokogoti ya South Mugirango yiranire taite ndaye igwa semambia bane soko bwakire. Hello tiago tegerere TV toko ganye TV kwane limie TV chigo ikabotukura bokonyora nando mwiroro bwenkwane nabo kumanyanga kigwa kwana. Hello wakire bya ningo to kwana nande oyo kwana na Lucas Ombati Lucas ngajole korwa chinza moja limu limuru ole ndelimuru nae bono umokogoti kora na go innocent moja dara mwale dromi ekene noroche chikafana
Na baire chibese kene. Otapiga bono chibese chekero baire. Kibago kolera. Ona kiseneta oversighting bao korani ga kingia sana. Ona batemi korangiria bagafa nawa. Yaga bono ugwanga koroku nende banjire. Abotoro jenga amagoso mbabwate. Ona uno mugafa no samburu kene ti. Oko bwadu bangu bwatire kene baro jenga amagoso na bwata manje. None sifuna gate nine kene mugafa no Nairobi. Osakaja. Na baro jenga kene sifuna chire na baro jiga sanjirura kidi wana mangenda tayo. Eyo kumi saba na inji. Okay. Kijango wala gapa na wacha Senate. Vaina ni kama chivu. Aliyo bwana bokoro kana na tokora turuti onye kura toguwe kapomanya toguwe ke kura yitwanku nyake yego dawo. Asante sana mbiya mono asebirengera byago nkagerete Diana twarabategereire kurutwa cyagete 12 go chaiga mugusi no muntu bw'umuke sana. Nande twabere tokoigwo mugusi oito okwanira otebirekeria tagetege korekane na ne mono igento narorire abantu baito igento batagete banyore value yechikura cyabo bagwaka andira igento narorire omugusina maitenga keracholiro morai nabwata abantu bari bakurigereria nga ninki anyariga wikirania asibesi yakubwatukirwe gonga omugusio mintano cia sore mambia bono na inje nakoira kuboka sugutaka kumanya gusa kwemanya koba mutu yabiri bigendete kwene kiwarinde unaboni gatwa twakire simi watumanyire ntago kire sana Innocent bachumbulire goikira bundo chenga chiabutokire nkotabu no producer Innocent ringe bisero murwabo mukore mbiya mona soka bana intwe mbiya mona asoko bwaterana na intwe mwanchumuligereri na namono togotebinga mambitumira nelitukulia ijuma omanyanga wiki ya etete kera liri Diana sogeta sinini chikura chia nego chia chietege sara chikagenda igoro mambi nande ntwanyora roboti kurwase muligereri oyo mubwata mungano mambi ntoko yote binururi oyo igona githotebe tubasa gusuka kurwa igase getaseni geito kiyo cha guika chinsa ibere omanyanga mambi ngo chorore asobo ene boberete na subungira ngiria buri semambia bo manjito muligeria kakuyariga nitimambi kumanya sobo ngeria ngerio buri na sobo ene buri boigaba gafana baitu na barubu na itsengo tebanga tiga balingoli bo manjito muligeria tiga na into tumanyenga katwa bacholete chibes cheito uno abana inchi na inchedia na uno mwana inchi na kichabere chigotumeka chengoro ku Innocent Onyango bye bye paka mambia.